Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү Мааман телеканал көрөөччүлэрэ, саха хапсаҕайын таптааччылар, ол курдук биһиги Модун спортивнай комплекстан эһиэхэ анаан бырааттыы наҕамыһыыннар А категориялаах республиканскай турнирдарыттан быһа биэриини көрдөрүөхпүт. Ол курдук билигин А көбүөргэ 75 киилэлэр алтыс куруктарын аҕалаатылар, Б группалар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан Слепцов Семен уонна Үөһээ Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Сергеев Уйбаан киирсэ сылдьаллар. Киирсии номнуо аҕаламмыта. Ол курдук ото бу бырааттыы аҕабыһыыннар күрэхтэһиилэрэ номнуо 17 төгүлүн дьоһуннаахтык ыытылла турар. Ол курдук сэттэ туруйа уолаттар ини-бии наҕабыыһыннар бириистэрэ куруутун үрдүк таһымнаахтык, күүркэтиилээхтик ааһар. Ол курдук оттон манна Аар Дархан буолар бүгүн 75 киилэҕэ дылы уонна 75 киилэни аһары үктүүр бөҕөстөргө бирииспит добуочча улахан сүүстүү тыһыынча. Биирдэ Аар Дарханы кыайбыттарга. Уонна дьэ биһи эһиэхэ анаан бүгүн күрэхтэһиини сырдатыахпыт, кэпсиэхпит, ипсиэхпит. Хапсыһыыбыт саҕалам ортолотто Уйбаан Сергеев, Үөһээ Бүлүү, Семен Слепцов, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Алтыс эргиир, ото сүрдээх элбэх бөҕөс суруктарбыт 75 киилэҕэ кинилэр бу ыйааһыҥҥа 93 буола хаҕалаабыттара. Билиҥҥи туругунан Мүнүүтэни кыайбат хаалла, биир нол ахсаанынан Семен Слепцов хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр. Уйбаан Сергеевыттан ханатан аһарабыт, кини 2019 сыллаах Хаҥалас хапсаҕайын турнирын Аар Дархана буолбута 75 киилэҕэ дылы. Кини бу иннинэ 65 киилэҕэ киирсэр эбит буоллаҕына, бу Быраттыын аҕабыһыннар күрэхтэригэр 75 киилээх холоно сылдьар уонна ыраас кыайыыны ситистэ Үөһээ Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара Уйбаан Сергеев. Хатылааһыны көрөбүт, сурдаах үчүгэйдик атаҕыттан олуйан бу ыраас кыайыыны ситистэ Уйбаан Сергеев. Уйбаан Сергеев тохонно-ханныттан күүскэ үлэлээн, бэйэтин наадалаах албаһын оҥорон ыраас кыайыыны ситистэ. Онтон дьэ билигин бу киирэр пааралары көрөбүт. Кыһыл муннуктан Чурапчы ааттааҕа Үөһээ Бүлүү Бүлүүттэн тардыылаах Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта Айаал Павлов уонна кини утары Мэҥэ Хаҥаластан Күөх муннуктан Анатолий Никитин. Анатолий Никитин эдэр бөҕөс. Оттон Айаал Павлов туһунан кэпсиир буоллаххына, Айаал Павлов Манчаары оонньууларын Чурапчыга 2013 сыллаахха, Үөһээ Бүлүүгэ 2017 сыллаахха уонна 2021 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаарыга боруонса призер, 2013, 2017 сыллардаахха кыһыл көмүс медаль ылан турар. Ол онно кини 62 киилэлэргэ ылаталаабыта. Айаал Павлов оттон номнуо убаастабыллаах бэтэрээннэр кэккэлэригэр киирэн сылдьар. Ол гынан баран кини манна хапсыһыы ылаары эдэрдэри экзаменныы сылдьар диэн бэлиэтиэххэ наада. Ол курдук бастакы баалы Айаал Павлов урунар. Айаал Павлов күннээн тустубут ыйааһыныта 62 киилэ буолар. Биир түгэни ахтан ханаан аһарыахха наада. Манна Айаал Павлов Петр Еремеевич Алексеев аатынан Саха сирин чемпионатыгар 5 киилэҕэ туста кэлэн баран 700 граммы түһэрбэккэ хассыныгар 62 киилэҕэ киирэн республика чемпионун үрдүк аатын сүгэн турар. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ мүнүүтэ 30 секунда хаалла. Онтон Анатолий Никитин туһунан ахтар эбит буоллаххына, кини Амматтан төрүттээх, Пааласкайга кэлэн олохсуйан, Мэҥэ Хаҥалас чиэһин дьоһуннаахтык көмүскүүр. Оттон кини билигин Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирээри, билигин бу ыйы кыайбатынан Федерация Кубогар 75 киилэҕэ претенденинэн сылдьар. Онно сүрдээх элбэх тэҥ баайылаах уолаттар бааллар, бырааттыы Сиипсэптэр. Константин Власов. Константин Власов бу күрэхтэһиигэ 85 киилэ киирсэ сылдьар. Дьэ ити Анатолий Никитин сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн, бастакы баалы хорунан, хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр биир-биир ахсаанынан. Айаал Павлов оттон сүрүн албаһын кэпсии оттон сырдатар буоллаххына, кини сүрдээх үчүгэйдик дьону хамсатан баран умса тардар. Умса тардыылаах, онукатын дьэ бэлэмнии сылдьар. Уонна үрдээх үчүгэйдик атахха киирээччи хоннох анныттан охсон, хапсыһыыбыт түмүктэн эрэ 20 секунда хаалла. Ахсаан биир-бииргэ бүтэһик баалырбытынан Анатолий Никитин хапсыһыыны баһылаан иһэр. Айаал Павлов дьэ ыгар-дагар. 10 секунда хаалла. Баай опыт уонна эрчимнээх эдэр саас киирсиилэрэ. Дьэ, ол гынан баран Анатолий Никитин биир-биир ахсаанынан баалынан кыайыыны уһурунна. Мэхаҥалас бөҕөһө эҕэрдэлиибит. Кэбиэргэ кырыллаллар Сергей Николаев Кэбээйи, Айсен Хачахтыров Нам Быкабит. А Кэбиэргэ кырыллаллар Роман Николаев Көрөбүт Анатолий Никитин хайдах курдук үлэлээн сөп. Айаал Павловытта бу Б группаҕа түһэн баран Анатолий Никитиҥҥа хотторон көрөөччүлэр кэккэлэригэр киирдэ. Онтон бу дьэ билигин киирсэ тахсыбыт бөҕөстөрү сырдатар эбит буоллаххына кыһыл муннуктан туста таҕыста Бүлүүттэн Роман Николаев уонна күөх муннуктан Өлөөн бөҕөһө Петр Сапронов, Саха сирин спордун маастара Петр Сапронов элбэх республиканскай турнирдар кыайыылаахтара, призердара. Кини эрдэ 65-62 киилэлэргэ киирсэр эбит буоллаҕына, билигин 75 киилэҕэ киирэн киирсэ сылдьар. Алтыс эргииргэ номнуо тиийбит. Бэрэ Роман Николаев сүрдээх үчүгэйдик переводтаан кэннигэр тахсар. Ол гынан баран Петр Сафронов, Петр Сафронов опыттаах бөҕөс, то бу Роман Николаев туһунан кэпсиир буоллахха сүрдээх эдэр бөҕөс, манна олус тахсыылаахтык туста сылдьар, бээһээ күнтэн бээһээ манна күрэхтэһии лидерин Саха сирин Аар Дарханын Ачиржап Ачиржаповы кыайан соһуппута барыларын. Онтон көрөрбүтүнэн сүрдээх үрдүк уруостаах кэнэҕэскитин 85 киилэлэргэ көрөрбүт буолуо кинини күүс-уох эбиннэҕинэ эт туттаҕына дьэ 85 киилэҕэ тахсан кылбар киирсиилэри көрдөрүө диэн биһи эрэнэбит. Ахсаан ол бириэмэҕэ 1-0 Петр Сопронов туһатыгар. Таһынатан аһарабыт бу Б, Б бөлөх бөҕөстөрө туста сылдьаллар, манна кыайтарбыттар күрэхтэһии көрөөччүтэ буолаллар. Дьэ сүрдээх үчүгэйдик көрөр Роман Николаев. 75 киилэҕэ манна Мирнэйтэн Ньургун Андреев, Ньургун Андреев номнуо финалга тахсан олорор. Ньургун Андреев туһунан биһи бу манта киэһэ эһиэхэ элбэҕи сырдатыахпыт, кэпсиэхпит, ипсиэхпит. Биир мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы бүтэрэ. Биир нол ахсаанынан Бүөтүр Хапуронов хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр. Ол гынан баран эдэр бөҕөс Роман Николаев билигин күүскэ ыган бэйэтин албастарын көрдөөтөҕүнэ кыайыы көтөллөнүөҕэ. Дара илии баайар Роман Николаев мантан билигин сүрдээх үчүгэй Салҕаатаҕына албас оо дьэ ааттааһын буолла уонна иккис атаҕар көһөн ыраас кыайыыны ситистэ Бүлүү бөҕөһө Роман Николаев уонна салгыы сэттис эргииргэ тахсан кини Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Анатолий Никитины кытта киирсиэҕэ. Бу хатылааһыны көрөбүт, илии баайан баран атаҕын күөйэн, үрдээх үчүгэйдик атахтаан баран, тохтообокко иккис атаҕар көһөн, ыраас кыайыыны уһурунна. Саха сирин спордун маастарын Бүөтүр Хапроновы күрэхтэһииттэн туоратта. Кыһыл муннуктан Мирнэй бөҕөһө Алексей Данилов уонна күөх муннуктан Горнайтан Серафим Ефремов киирсэ таҕыстылар. 75 киилэ алтыс эргиир. Ото Данилов Алексей туһунан кэпсиир эбит буоллаххына, бу сайын Хаҥалас сиригэр-уотугар ыытыллыбыт аймах хапсаҕайа диэн күрэхтэһиигэ Миирнэйтэн кэлэннэр Даниловтар дьиэ кэргэн сүрдээх үчүгэйдик кылбардык киирсэннэр, барыларын туох да мөккүөрэ суох кыайталааннар, чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүттэрэ уонна биир үөр сылгынан наҕараадаламмыттара. Ол күрэхтэһиигэ иккис миэстэни ылан тураллар Мэҥэ Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы холбоһуктаах хамаандалара, ол эрэн Сиипсэптэр Мэҥэҕэ кэлэн олохсуйбуттара ыраатта. Сиипсэп Николай Прокопьевич дьиэ кэргэнинээн Чурапчы аатын көмүскээннэр, сүрдээх үчүгэйдик киирсэннэр, иккис миэстэҕэ тахсан тураллар. Алексей Данилов эдэр бөҕөс, көҥүл тустууга тустарын эмиэ билэбит. Элбэх Россия таһымнаах күрэхтэһиилэргэ мэтээл аҕалан сүрдээх үөрдүбүтэ-көтүппүтэ. Кини Сунтаар оскуолатыгар иитиллибитэ. Тустуу куһатын ылбыта уонна дьэ бу билигин хапсаҕайга күүһүн холоно сылдьар. Ахсаан 1-0 Алексей Данилов туһатыгар. Ото бу барыллаан киирсиилэрбит биһиэннэрэ үстүү мүнүүтэ, дьигинэн оттон быраабыла быһыытынан эр дьоҥҥо түөртүү мүнүүтэ буолар этэ, ол гынан баран участник элбэҕинэн күрэхтэһиини тэтимин түргэтэтэммит үстүү мүнүүтэ диэн судейскай коллегия ылыммыт быраабылатынан барабыт. Оттон Серафим Ефремов туһунан кэпсиир эбит буоллаххына, Горнай бөҕөһө оҕо сылдьан сүрдээх тахсыылаахтык туста сылдьыбыта. Россия уонна араас международнай таһымнаах күрэхтэргэ үрдээх үчүгэйдик киирсэн, бириистээх миэстэлэргэ тиксэтэлиир да уонна дьэ бу билигин кэнники кэмҥэ төннөн хапсаҕай көбүөрдэригэр биһи кинини мантан ыла элбэхтэ көрөрбүт буолуо. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ түөрдөн сөкүндэ хаалла. Ахсаан туохталарыйыта суох. Ол гынан баран Серафим Ефремов бэйэтин тустуутун көрдүүр. Ыгар, албас оҥороору. Ол гынан баран Алексей Данилов сүрдээх үчүгдүк көмүскэнэр. Ылбыт баалын харыстаан кыайыыга тиийэрэ олох кыра хаалла, сүүрбэ сөкүндэ хаалла. Дээрэ мааттаһыгар оо мааттаһыгар ыктаран иһэн дьэ чужой баайта халбарыйан ыраас кыайыыны иһитистэ Мирнэй бөҕөһө Алексей Данилов уонна салгыы сэттис эргииргэ таҕыста. Онтон Серафим Ефремов алта куруук кэннэ күрэхтэһии көрөөччүлэрин кэккэтигэр киирдэ. Хатылааһыны көрөбүт. Бултаран иһэн, туора хааман биэрэн баран бу үчүгэй баайдык умса тардан түһэрдэ. Кыһыл муннуктан таҕыста Үөһээ Дьааҥы бөҕөһө Петр Прудецкай уонна Саха сирин Аар Дарханын аатын сүгэ сылдьыбыт Егор Захаров Тааттаттан киирсэ таҕыстылар. Петр Прудецкай туһунан кылгастык кэпсиир эбит буоллаххына, кини 2022 сыллаах Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа, дэгиттэр спортсмен уонна кини хотугу многоборьеҕа Россия Саха сирин спордун маастара буолар. Онтон Егор Захаров туһунан сырдатар эбит буоллахха, Егор Захаров 2019 сыллаахха Саха сирин спортивнай оонньууларын чэрчитинэн ыытыллыбыт хапсаҕайга 75 киилэҕэ дылы абсолютно чемпион. Окси! Сүрдээх үчүгэй быраҕыыны көрдөрөн раз кыайан иһитистэ Егор Захаров Таатта. Кочерга диэн приемунан сүрдээх кылбар кыайыыны иһитистэ. Табээһэ эмиэ Егор бу приему көрдөртүүр этэ. Уопсайынан кини стилэ сүрдээх бросковай, хаһан даҕаны баалынан кыайсыбат, куруук тустууну көрдүүр, бырахсар, хатылааһыны көрөбүт. Бээһээ Хатылаан этэбит эһиэхэ бээһээ эмиэ бу курдук үһүс курукка кылбар быраҕыыны кыайан кыайыыны иһитиспитэ. Онтон дьэ билигин көрөбүт көбүөргэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Семен Владимиров Таатта уонна Мэҥэ Хаҥаластан Владислав Кривошапкин. Көҥүл тустуу тустуу Саха сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэттэрэ таҕыстылар. Семен Владимировтан хапсаҕайга номнуо ситиһиилэрдээх, ол курдук 2021 сыллааҕы Манчаары оонньууларын боруонса призерэ буолбута, республикаҕа боруонса призер. Онон маастар буоларга күүстээх бааллардаах сылдьар бөҕөс. Онтон Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Владислав Кривошапкин. Владислав Кривошапкин көҥүл тустууга эдэрдэргэ Роман Михайлович Дмитриев аан дойду таһымнаах күрэхтэһиитин кыайыылааҕа уонна дьэ бу хапсаҕайга улууһун чиэһин дорҕоонноохтук ааттата сылдьар. Финалга тахсар иһин хапсыһыыга Владислав Кривошапкин Ньургун Андреевка хабырыттарбыта. Дьэ уонна үрдэ үчүгэй атахтааһыны көрдөрөн ырас кыайыыны уһурунна Семен Владимиров Таатта уонна сэттис эргииргэ тахсан боруонса металл иһин салхыы киирсиэҕэ. Хатылааһыны көрөбүт, туора тахтаата уонна дьэ кыл түгэнин туһанан, үрдээх үчүгэйдик көтөҕөн ылан ыраас кыайыыны уһурунна. Дьэрэ, сүрдээх кытаанах киирсии буолуоҕа. Билигин ол курдук кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара республика хас да төгүллээх призера Манчаары оонньууларын призера Рустам Прокопьев таҕыста уонна кинини утары күөх муннуктан Кэбээйи Мукучутун иитиллээччитэ билигин Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институкка үөрэнэр Уйба Хэмэнэп. Уйба Хэмэнэп туһунан кэпсиир эбит буоллахха, 2021 сыллаах Манчаарыга 75 киилэҕэ үһүс миэстэни ылан турар уонна кини Хаҥалас хапсаҕайын Роман Дмитриев, Роман Сыпандин, Иннокентий Халдеев бириистэрин абсолютно чемпионун аатын ылан, то билиҥҥи кэм сытыы киирсиилээх бастыҥ хапсаҕайдьыта. Дьэ бу ханатан аһарабыт, бу уолаттар кыайбыттарын финалга кэтэһэн олорор Мирнэй бөҕөһө Ньургун Андреев. Бу ки бөҕөстөн кыайбыттара финалга тахсан чемпион үрдүк аатын Мирнэй бөҕөһө Ньургун Андреевтыын былдьаһыахтара. То бу Уолаттар счеттарын киһи этэ да барбат, хас күрэхтэһии аайы илин-кэлин түсүһэннэр кылбар киирсиилэри көрдөрөллөр. Иккиэн 2021 сыллаах Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын боруонса призердэрэ биир нол ахсаанынан хапсыһыыны баһылаата Уйбаан Хэмэнэп. Уйбаан Хэмэнэбиттэн сүрдээх үчүгэйдик подсечка диэн албаһы туһанар. Онтон Рустам Прокопьев түргэннээһини уонна атахтааһыны сүрдээх чаҕылханныы киирэн элбэх утарылаһааччыларын кыайаллар. Оттон бу иннинэ кинилэр бу эргиир иннинэ бэһис эргииргэ Рустам Прокопьев Егор Захаровы кыайбыта. Онтон Иван Семенов Сэмэн Владимировы сүрдээх үчүгэйдик тэбэн түһэрэн финалга тахсар иһин киирсиигэ тахсан киирсэ сылдьаллар. Ахсааммыт биир-бииргэ буолла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 1 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Бүтэһик баалырбытынан Рустам Прокопьев кыайыылаах балаһыанньаҕа сылдьар. Баһымына эдэр бөҕөс эдэр эдэр курдук оттон сүрдээҕин үлэлиир, тустуутун көрдүүр, онтон Рустам Прокопьев дьэ утарылаһааччыта тугу сыыһа хамсанарын кэтэһэн турар. Уонна дьэ Баһымына ыган-ыган иккис баалын ылла, ахсаан икки бииргэ буолла, хапсыһыы түмүктэнэр төрдөн бэс секунда хаалла. Финалга тахсар иһин кытаанах киирсии. Ханатан аһарабыт 75 киилэҕэ 93 бөҕөс саҕалаабыта. Бу республиканскай турнирбыт хаамай элбэх бөҕөстөөх ыйааһыныгар финалга тахсар иһин кытаанах киирсии. Оксе, дьара ахсааны Рустам Прокопьев 2-2 оҥордо уонна дьэ инники күөҥҥэ таҕыста. Бириэмэ 25 секунда хаалла. Свистогу кытта тэҥҥэ атахха киирэн дьэ кыайыылаах балаһыанньаҕа турар. Манна Уйбаан Хэмэнэ бытта атахтатан баран сүрдээх үчүгэйдик тустарын билэбит. Ол гынан баран Рустам Прокопьев диэн Рустам Прокопьев улуу бөҕөс хапсыһыы түмүктэн араҕыс секунда хаалла. Рустам ханна да ыксаабат уонна икки икки ахсаанынан кыайыыны ситиһэн саха аатырбыт бөҕөһө Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү финалга таҕыста. Уйбаан Хэмэнэ Б группаҕа түһэн боруонса мэдээлин иһин киирсиэҕэ. Дьэ ити опыт баһаарда диэххэ наада. Манна Рустам Прокопьев иккис баалын биэрэн баран, тутатына иккис баалын бэйэтэ хорунан кылбар кыайыыны иһитистэ. Оттон бу кэлэр финалга тахсыахха А бөлөххө алта буолан хаалбыттарыгар Владимир Афанасьев, Юрий Сыромятников. 65 киилэлэри көрөбүт. 65 киилэҕэ уолаттар Б бөлөхтөрө. Автодорожнай тиэхиньикумтан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын киэһэтэ Алтыс Лебедкин Тынньана олорор. Биэһэн сэттэҕэ, биэһэн икки буолаһаллаабыттара. Биэсти кыайыылаах икки мотуруулаах уолаттар Эльдар Иванов, Ростислав Степанов киирсэллэр. Уот тоҕус сыллааҕы уон алтыс турнирга быйааһыҥҥа алта биир буолан киирсибиттэригэр Кэбээйиттэн Дьулустаан Дьяконов чөмпүйэннээбитэ, Саркал Савинов иккис, Кэскил Маайысов Бүлүүттэн үһүс миэстэни ылбыттара. Бу кэбиэккэ хапсыыны кыайда күөх хомуттан тустубут орто быһа Петр Гуляев Манчаары өрүм көмүс призера Кэбээйи кытта үөһэ Бүлүү Владислав Васильев кыайдалла. Аҥарыллаллары түөртүү кыайыылаах ыйааһын лиидэрдэрэ биир кыһыл, биир үрүҥ көмүс мэтээлгэ алта буолан хаала сылдьаллар. Владимир Афанасьев Дьокуускайдааҕы диэн уонна өрөспүүбүлүкэ быйылгы биэһэн сэттэ киилэҕэ 36 киһиттэн чөмпүйүөнэ Юрий Сыромятников топпо ыҥырыллаллар. Андриан Никифоров Сандал Савинов бэлэмнэнэллэр. Күөх экранынан көрөөччүлэр биһиги Б көбүөргэ көһөн билигин 65 киилэлэр бэһис эргиирдэрин көрдөрүөхпүт. Дьэ бу кыһыл муннуктан тахсан иһэр бөҕөс Мирнэй бөҕөһө Никифоров Андриан уонна күөх муннуктан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетта Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Сандал Савинов таҕыстылар. Бу манна кыайбыттара Юрий Сыромятниковы кытта 65 киилэҕэ финалга тахсар иһин киирсиэхтэрэ. Сандал Савинов. Сандал Савинов туһунан кэпсиир эбит буоллаххына, оттон кини орто үөрэх заведениеларын чемпиона уонна Манчаары оонньуутугар сүрдээх тахсыылаахтык киирсибитэ. Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар сүрдээх наадалаах оскуолалары биэртэлээбитэ. Онтон Андриан Никифоров туһунан сырдатар эбит буоллаххына, Аркадий Никифоров бирииһин чемпиона, призера Мирнэй бөҕөһө. Мирнэ хамаандата оттон манна сүрдээх элбэх кыттааччы баар. Ол курдук ыарахан ыйааһыҥҥа Мирнэттэн төрүттээх Андрей Оронов саха аатырбыт бөҕөһүн Увар Тимофеевы кыайан финалга тахсан киирсиэҕэ. Ону таһынан Юрий Константинов, бырааттыы убайдыы Ларион, Ньургун Андреевтар Андреев Ньургуну эмиэ санатан аһарабыт. Кини 75 киилэҕэ кыһыл көмүс мэдээли Рустам Прокопьевы кытта былдьаһыаҕа. Хапсыһыыбыт түмүктэнэр мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Ахсаан 1-0-га Сандал Савинов хапсыһыыны баһылаан көһүлээн иһэр. Бу кэннэ бэлэмнэниэхтэрэ Айсен Поскачин, Тимур Васильев. Иккиэн Чурапчытааҕы государственнай институт бөҕөстөрө финалга тахсар иһин киирсиини көрүөхпүт. Мүнүүтэни кыайбат хаалла, хапсыһыытыгар туох да уларыйыы суох. Токотторон иһэр киһи быһыытынан Андриан Никифоров билигин хапсыһыыны сытыырхатыы сатыахтаах. Онтон Сандал Савинов кыайыылаах бааллаах киһи кини утарылаһааччыта сыыһа-халты хамсанарын кэтэһэн көбүөр ортотугар турар. Андриан Никифоров оттон сүрдээҕин үлэлээн эрэр. То кини үлэлиэхтээх даҕаны биир ноол ахсаанынан хапсыһыыны хабырыйтаран иһэр. Зонаҕа дылы ыган тириэртэ уонна дьэ көбүөр таһыгар анньар баҕаһынаалаах атахха киирэр. Уонна бириэмэни көрөр. Онто Сандал Савинов атахтатан маһырдаах үрдүк эмиэ тустар. Үрдээх тирэхтээҕинэн биллэр. Биир баал, биир сөкүндэ хаалбытыгар кыайыылаах биир баалы уһурунан кыайыыны ситиһэр Мирнэй бөҕөһө Андриан Никифоров. Биир-биир ахсаанынан. Дьэ ити сүрдээх үчүгэйдик кэтии-маныы сылдьан атаҕыттан ылла уонна ахсааны биир-бииргэ оҥорон финалга тахсар иһин Томпо бөҕө Юрий Сыромятниковы кытта киирсиэҕэ. Сандал Савинов муннугуттан челлендж көтөн кэллэ. Оттон манна ханатан аһарабыт. Челлендж бырахпыт муннук представителэ ити кубигы кытта 5 мөһөөҕү биэрдэҕинэ судьуйалар хатылааһыны көрөллөр. Онтон Хаччы бэриллибэтэҕинэ, хатылааһыны көрбөттөр. Оттон манна туох да мөккүөрэ суох биһиги көрөрбүтүнэн Андриан Никифоров көбүөр таһыгар биир сөкүндэ хаалбытыгар таһаарбыта. Хатылааһыны көрөбүт. Киһитэ утары тахтаабытын тикэтэһэн туран тахсар кэмигэр сүрдээх сүрдэ тахтааммаммы посадкалаан баран Бириэмэ кыра хаалбытын чувствуйдаан биир баалы оһорунна. Дьэ бу билигин финалга тахсар иһин хапсыһыы Айсен Паскачин уонна Тимур Васильев. Айсен Паскачин туһунан кэпсиир эбит буоллаххына Чурапчытааҕы государственнай институкка үөрэнэр Кэбээйи Мукучутун иитиллээччитэ. Кини 65 киилэҕэ республика 2022 сыллаах кыайыылааҕа. Эдэр сааһыгар сүрдээх үчүгэй көрдөрүүлэрдээх Оҕо сылдьантан республика бастыҥ хапсаҕайдьытын аатын икки төгүл субуруччу ылан турар Айсен Поскачин. Оттон ханатан аһарыбыт Мукучу хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччилэрэ үрдээх сытыы хапсыһыылаахтарынан биллэллэр. Онно Саха сирин үтүөлээх тренерэ Михаил Васильевич Иванов кинилэри Хапсаҕай ымпыгар-чымпыгар үөрэтэр уонна дьэ уолаттара бу эр дьоҥҥо тахсан хайдах курдук ситиһиилээхтик туста сылдьалларын биһи күөх экран нөҥүө көрө олоробут. Ахсаан 1-0. Хапсыы түмүктэн эрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Петр Ермеевич Алексеев аатынан Саха сирин республикатын чемпионатыгар финалга кини Хаҥаластан Уарап Юрийы кыайан турар. Ыраастык кыайбыта, икки эдэр бөҕөстөр тахсаннар соһуччу көрдөрүүнү ситиспиттэрэ. Манна тонна сүрдээх элбэх саха спордун маастардара, аатырбыт хапсаҕайдьыттар бааллара. Ол гынан баран икки эдэр бөҕөс финалга тахсаннар бу хапсаҕайбыт үрдүк таһымҥа тахсыбытын бигэргэппиттэрэ. Тимур Васильевыттан Чурапчытааҕы государственнай институт студена эдэр бөҕөс. Ото бу түгэҥҥэ кини кыайдаҕына маастар буоларга бастакы баалынныаҕа. Ол гынан баран Айсен Поскачин кыайыыны ситистэ уонна бырааттыы аҕамыыннар Республиканскай турнирдарыгар 65 киилэҕэ дылы финалга тахыста. 84 киһиттэн. Хатылааһыны көрөбүт. 85 киилэҕэ дьарыгын аҕыс тоҕус саҕалаабытыгар үстүү кыайыылаах бииргэ хотторуулаах аттара кырыллаллар. Россия аҕа спортун маастара Арион Андреев биирдэй, Айаан Петров Дьорбай, Юрий Павловскай Аркадий Плотов бэлэмнэнэллэр. Анатолий Никитин Мэҥэ Роман Николаев Бүлүү киирсэллэр. 93 киһиттэн 85 киилэҕэ Б бөлөх бөҕөстөрө таҕыстылар. Ол курдук кыһыл муннуктан тахсыаҕа Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана, Миирнэйтэн тардыылаах билигин Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Ларион Андреев. Онтон күөх муннуктан республика боруонса призера, Чурапчытааҕы государственнай институт устудьуона, Ньурбаттан төрүттээх Айям Петров тахсаллар. Республика призера, Топук тустууга республика таарыска тириһин үс төгүллээх призера Ларион Андреев. 85 киилэҕэ финалистар туһунан кыратык сырдатар буоллахпына, билигин финалга тахсар иһин Анатолий Сивцев уонна Константин Власов кытаанах киирсиилэрин көрүөхпүт уонна кинилэри финалга кэтэһэн олорор Томпо Боотура Саха сирин спордун маастара Олег Чернов. Олег Чернов финалга тахсар иһин хапсыһыыга Иван Ефремовы тарбаҕын төбөтүнэн таарыйтаран кылбар кыайыыны иһитийэн финалга тахсан олорор. Онтон бу Б бөлөх бөҕөстөрө бэһис эргиирдэрин туста сылдьаллар. Ларион Андреев, Аян Петров. Аян Петров 1-0 ахсаанынан хапсыһыыны баһылаан иһэр. Аян Петровтан республикаҕа боруонса мэтээли ыларыгар кини 75 киилэҕэ дьиэтигэр-уотугар Ньурбаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатыгар сүрдээх дьоһуннаахтык тустан боруонса мэтээли ылбыта. Онтон Ларион Андреев туһунан санатар эбит буоллаххына, Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, Мирнэй Сүрдьүкээрэ, үрдээх тахсыылаахтык тустар хапсаҕайдаан Манчаары оонньууларын финалиһа 75 киилэҕэ Константин Власов кэнниттэн үрүҥ көмүс мэдээли ылбыта Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар уонна оттон Хаҥалас хапсаҕайын 2022 2021 сыллардаах чемпиона 2022 сыллаах Ар Дархана аатын ылбыта. Кини онно финалга сүрдээх үчүгэйдик атахтаан, саха биир виртуоз хапсаҕайдьыта Сунтаартан төрүттээх Айсен Келебеевы кыайан турар. Хапсыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 13 секунда хаалла, ахсаан уларыйда оһох, биир нал ахсаанынан Айаан Петров кыайан иһэр. Мүнүүтэни кыайбат хаалла. Ларион то сүрдээх түргэнник атахха киирээччи. Ол түгэни кэтэһэ сырыттаҕа ыгар. Ларион Андреев отто бэһээ. Барыллаан хапсыһыыларга бу бөлөххө ким түһэрбит эбит диир буоллаххытына, Чурапчы эдэр кэскиллээх бөҕөһө Дьулустаан Калачевкинни подсечка диэн албаһынан сүрдээх кылбардык тэбэн түһэрбитэ. Нера Аян Петров хапсыһыыны кыайда уонна салгыы алтыс эргииргэ үктэннэ. Онтон Ларион Андреев бэс эргиир кэннэ күрэхтэһии көрөөччүлэрин кэккэтигэр киирдэ. Кыһыл муннуктан Юрий Заболоцкай Томпо уонна Ленскэйтэн тардыылаах Модун спортивнай киин иитиллээччитэ Аркадий Колосов таҕыстылар. Бэһис эргиир 85 киилэ. Бу бөлөх бөҕөстөрө Аркадий Колосовыттан Хаҥалас хапсаҕайын финалиһа, Эҥсиэли хапсаҕайын боруонса призера, онтон бу Юрий Заболоцкий. Юрий Заболоцкий эмиэ манна Модун спортивнай кииҥҥэ хас киэһэ аайы кэлэн утумнаахтык дьарыктанар уонна дьэ бу үрдээҕин ыйааһынын эппит, кини эрдэ 75 киилэҕэ киирсэр этэ. Томпо, Томпо улууһуттан тардыылаах. Аркадий Колосов Чурапчытааҕы государственнай институкка үөрэнэ сылдьан Хаҥалас хапсаҕайын 85 киилэҕэ дылы финалиһа, Эҥсиэли хапсаҕайын Бөҕө Тараҕай бирииһин боруонса призера, Саха сирин спордун маастарын нуорматын 100% толорон сылдьар, ол гынан баран докумуонун илэтигэр тута илик. Ахсаан биир нал Юрий Заболоцкай туһатыгар, оттон биир мүнүүтэ ааста даҕаны көбүөр ортотугар сылдьар судьуйа ким, ким көхтөөхтүк тустарын көрөн баал биэрэр. Ол кэннэ аһаҕас куотуу Спортивнай оһох поведение баар буоллаҕына баал биэрэр бырааптаах. Онтон урукку быраабыланан буоллаҕына биир мүнүүтэ ааспытын кэннэ биир баал биэрэн баран биир мүнүүтэ иһигэр туох да буолбатаҕына тэннээччилэр баалы ол гынан баран билигин быраабылабыт уларыйан турар хапсаҕай быраабылата. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 25 сөкүүндэ хаалла, ахсаан 1-0 Юрий Заболоцкий туһатыгар. Таманна Аркадий Колосов тугу эрэ тобулан, киһитин мүччү үктэннэрэн кыайдаҕына эрэ кыайыа. Юрий Заболоцкай сүрдээх үчүгэйдик көмүскэнэр, хапсыһыы бүтэрэ мүнүүтэни кыайбат хаалла. Ахсаан 1-0. Аркадий Колосов тустуутун көрдүүр. Ол гынан баран Юрий Заболоцкай көмүскэнэр. Төрдөн хөкүндэ хаалла. Ыйааһыҥҥа бары кыайыылаахтар биллэриллибиттэрин кэннэ 75 киилэҕэ уонна 75 киилэттэн үөһээ 100 тыһыынча бириистээх Аар Дархан ыытыллыаҕа. Дьоннорто сүрдээх элбэх бөҕө суруттараары сылдьар. Сытыы киирсиилэр буолуохтара. Ол гынан баран хапсыһыыны биир нол ахсаанынан кыайыыны ситистэ Томпоттон төрүттээх Юрий Заболоцкай. Уонна халкыы алтыс эргииргэ тахсан Айян Петрову кытта боруонса мэтээли былдьаһыы иһин халкыы киирсиэхтэрэ. Дьэ бу халкыы кыһыл муннуктан таҕыста Мирнэй бөҕөһө Сааскылаан Данилов, күөх муннуктан таҕыста Айсен Петров Ньурба бөҕөһө. Бэһис эргиир бу бөлөх бөҕөстөрө онтон манна кыайтарбыттар күрэхтэһии көрөөччүтэ буолаллар. Биир боруонса иһин билиҥҥи туругунан 11 буолан хаала сылдьаллар. Бары сиидэлэнэн-сиидэлэнэн. Бастыҥнара боруонса мэтээлинэн наҕараадаланыаҕа. Санатан аһарабыт, оттон бу бырааттыы наҕабыһыннар бириистэрэ А категориялаах буолар. Ол аата А категориялаах диэн бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри ылбыт бөҕөстөр маастар буоларга балл ылаллар. Бастакы мүнүүтэҕэ көхтөөхтүк тустан бастакы баалын Сааскылаан Данилов Мирнэй бөҕө уһурунна. Уонна хоннох анныттан охсон, переводтаан сүрдээх үчүгэй кылбар кыайыыны ситистэ Мирнэй бөҕөһө Сааскылаан Данилов. Тоҕо Сааскылаан Данилов эмиэ аймах хапсаҕайын кыайыылааҕынан буолбута, Хаҥалас хапсаҕайа ыытыллыбыт. Хатылааһыны көрөбүт, онно ханныттан үрдээ үчүгэйдик охсон ыраас кыайыыны ситистэ. Дьэрэ, бии көрөбүт, кыһыл муннуктан тахсан иһэр Сунтар бөҕө Саха сирин спордун маастара Айаал Уйбанов уонна күөх муннуктан саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Саха сирин спордун маастара, Саха сирин Ар Дархана Балатыан Саабынап Балатай Хаамынапыттан Аар Дарханныырыгар 2015 сыллаахха дьиэтигэр-уотугар Үөһээ Бүлүү Хоротугар Саха сирин Аар Дархана диэн үрдүк ааты сүгэн турар. Оннуттан Балатыан Хаамынап кыайбыт-хоппут күрэхтэһиитэ сүрдээх элбэх уонна өрүүтүн Пьедесталтан түспэт чулуу бөҕөспүт. Модун спортивнай кииҥҥэ кини оҕолору эрчийэр, тустууга, хапсаҕайга угуйар. Онтон Айаал Уйбанов туһунан кэпсиир эбит буоллаххына, республика боруонса призера уонна кини номнуо убаастабыллаах ветераннарга тахсан бара сылдьар. Онтон Былатыан Хаабынап 2023 сыллаахха убаастабыллаах ветераннар кэккэлэригэр тахсыаҕа. Европа полицейскайдарын оонньууларын көҕүсүс чөмпүйүөнэ полиция хапытаана өрөспүүбүлүкэ Көҥүл тустууга Айаал Уйбанов Европа полицейскайдарын оонньуутун кыайыылааҕа, төһүрдээх улахан ситиһии ол. Уонна МВД бирииһигэр кини чемпион призер буолааччыбыта, Хаҥалас хапсаҕайын призера, элбэх республиканскай турнирдар кыайыылаахтара, хотуулаахтара. Дьэ, бу уолаттарыттан эһиил 80 киилэҕэ бэтэрээннэр кэккэлэригэр эрбии биитин курдук тэбис-тэҥҥэ киирсиэхтэрэ, хас биирдии күрэхтэһиигэ киэргэтиэхтэрэ. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ номнуо мүнүүтэ 18 сөкүүндэ хаалла. Бу кэннэ киирсэ тахсыахтара Чурапчыттан Дьулустаан Калачев уонна Тааттаттан Саха сирин спордун маастара Михаил Дедюкин. Айаал Уйбанов оттон биһиги убаастыыр убайбыт Саха сирин бочуоттаах маастара Баһылай Егорович Трушков норуот таптаан Абый Бааска диэн ааттыыр сүрдээх үчүгэй приемун туһанааччы. Онтон Былатыан Хаабынап, Былатыан Хаабынап Арсеналыгар сүрдээх үчүгэй подсечкалар. Оо, дэти көрөҕүт, Үөһээ Бүлүү үрдүк таһымнаах хапсаҕайын көрдөрөн, умса тардан кыайыыны ситистэ Былатыан Хаабынап, Саха сирин спордун маастара. Эрийэ тардан, хатылааһыны көрүөхпүт. Хатылааһыны көрөбүт, былатыан эрийэ тардыытын, ити киһитэ ханнытыгар илиитин уураатын кытта туора хааман баран үрдэ үчүгэйдик эрийэ тардан киһитин көбүөрү тайаннаран ыраас кыайыыны ситистэ. Чурапчыттан, Кыһыл Муннуктан Калачев Дьулустаан, Күөх Муннуктан Тааттаттан Михаил Дедюкин Саха сирин спордун маастара, 2021 сыллаах 80 киилэҕэ бастабыллаах ветераннарга республика чемпиона. Эмиэ бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсан баран сылдьар. Оттон бу сезон хаҥа хаҕалааһына буолан убаастабыллаах бэтэрээннэрбит кэлэннэр эдэрдэри экзаменныы сылдьаллар диэххэ наада. Бу күрэхтэһиигэ оттон алта эр дьон ыйааһына 5 7, 65, 75, 85, 95 уонна 95 килэн аһары үктүүр бөҕөстөр. Ох, эдэр эдэр бөҕөс курдук Дьулустан Калачев кыайыыны иһитистэ. Эҕэрдэ буоллун, эдэр бөҕөскө үрдээх тэтимнээхтик киирэн эдэр курдук инициативаны бэйэтигэр ылан, үрдээх кылбар кыайыыны ситистэ. Онно хантан оҕуста уонна халкыы титилэҕэр көһөн, киһитин тайаннаран ыраас кыайыыны ситистэ уонна алтыс эргииргэ боруонса мэтээли иһин салгыы киирсиэҕэ. Онтон дьэ бу кыһыл муннуктан Дьокуускайтан Сэмэн Кычкин таҕыста, Сахалин спордун маастара уонна Горнайтан көҥүл тустуутун тохтотон, хапсаҕай көбүөрдэригэр үктэммит оҕолорго Хаҥалас хапсаҕайын Манчаары оонньууларын призера Иван Ефремов Горнай улууһуттан. Оттон кинилэр бу А бөлөхтөн хайдах түспүттэрэй диэн этэр эбит буоллаххына, Сэмэн Кычкин биир дойдулааҕар оҕо эрдэҕиттэн бииргэ улааппыт атаһыгар доҕоругар Көстөкүүн Балааһапка биир нал ахсааннаах абырыттаран Б бөлөххө түспүтэ, онтон Уйбаан Ефремов бэрт кыһыылаахтык көбүөрү тайанан Олег Черновка абырыттарбыта. Бастакы мүнүүтэ көхтөөҕүнэн бастакы баалын Сэмэн Кычкин уһурунар. Сэмэн Кычкин орто бэйэтэ эмиэ Хаҥаластарытыттан төрүттээх, Чурапчы школа-интернатыгар иитиллибитэ уонна дьэ билигин Дьокуускайга олохсуйан баһаарынай чаас байыаһынан тахсыылаахтык үлэлии сылдьар уонна дьэ бу бырааттыын аҕабыһыннар биэристэригэр 15 киилэҕэ кэлэн Боруонса мэтээлиһин салгыы киирсэр иһин Иван Ефремовы кытта киирсэллэр. Оттон кинилэр бу көҥүл тустуу көбүөрдэригэр сүрдээх элбэхтик көрсүбүттэрэ, араа-бараа киирсээччилэр, оттон иккиэн түргэнник атахтыыллар, хамсаныылара да сүрдээх ылбырха буолааччы. Иван Ефремов оттон биир сыл манна Манчаары 2017 сыллаах путевкаларын былдьаһыытыгар кэлэн үрдээх тахсыылаахтык тустубута. Онно кини Игорь Сафронеевы кыайан элбэх киһини соһуппута. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир нал. Хэмэн Кычкин туһатыгар Хэмэн Кычкин атахха киирэр. Онно халкыы Албаһын салҕаан ыраас кыайыыны оһорунуохтаах. Ол гынан баран сорох бөҕөстөр атахтатан маһырдаан үчүгэйдик тустааччылар. Төрдөн хөкүндэ хаалла, Хэмэн ыксаабат, биир мал ахсаанынан кыайан иһэр. Уйбаан маат таһыгар тахсан баалын биэрэн баран оттон албас оҥоруон баҕарар, ол гынан баран Сэмэн Кычкин сүрдээх күүскэ тута сылдьар. Тилэҕиттэ бириэмэни көрөр уонна иккис баалын хорунна. Сэмэн Кычкин икки нал ахсаан хапсыһыбыт түмүктэнэрэ 21 сөкүндэ хаалла. Это манна билигин албас оҥоро сатыахтаах. Иван Ефремов оттон өскөтүн албас оҥорбот түгэнигэр Сэмэн Кычкин салгыы боруоса мэтээлин киирсиитэ хаҕылыы ол гынан баран туора охсон атахтаан көрдө ол гынан баран Сэмэн Кычкин ону барытын билэ-көрө сылдьар туора хааман биэрэн киһитин тайаннаран кылбар кыайыыны ситистэ Сэмэн Кычкин Хаҥаластан тардыылаах Дьокуускай дьоһуннаах бокуйа Дьэ билигин финалга тахсар иһин кытаанах киирсии буолуоҕа. Ол курдук Чурапчыттан Саха сирин спордун маастара Анатолий Сивцев уонна Мэҥэ Хаҥаластан Россия Саха сирин спордун маастара Власов Константины кытта киирсиэҕэ. Анатолий Сивцев. Куттал суох буолуутун хааччахтыыр комитет бирииһигэр кини үрдээх үчүгэйдик тахсыылаахтык тустан 85 киилээх чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Николай Давыдов, Бөҕө Тараҕай, Роман Сапандин курдук республика күүстээх турнирдарын кыайыылаахтара, призердара Антон Константин Власов, Константин Власов көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Коркин Дмитрий Петрович аатынан Гран-при турнирга кини боруонса мэтээли иһин Станислав Семеновка хабырыттаран бэһис миэстэни ылан турар. Икки нэдиэлэ анараа өттүгэр ыытыллыбыт уонна хапсаҕайга ситиһиитинэн үрдүкү ситиһиитинэн буолар 75 киилэҕэ дылы 2021 сыллаах Манчаары оонньууларын чемпиона. Онтон быйылгы Федерация Кубогын туһунан кылгастык сырдатан этэр буоллаххына, 90 хамаанда кыттара күүтүллэр. Мэҥэ Хаҥалас Парус спортивнай киинигэр ыытыллыаҕа. Ахсынньы ый ортотугар Уонна сытыы-хотуу киирсиилэр онно буолуохтара, хамаанданан киирсии куруутун сытыытык ааһааччы, хас биирдии киирсии барыта оруол оонньооччу, ол курдук биэс оҕолор ыйааһыннара, алта эр дьон уонна биэс биэс ыйааһыҥҥа убаастабыллаах ветераннар. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ уон сөкүүндэ хаалла. Хапсыһыыны биир нол ахсааннаан Көстөкүүн Былааһап кыайан иһэр. Анатолий Сивцев манна тугу эрэ тобулан албас оҥоруон наада. Ол гынан баран биһи билэрбитинэн Константин Власов, Константин Власов олох защитата сүрдээх күүстээх. Төрдөһө күндэ хаалла. Анатолий Сивцев бэйэтин тустуутун көрдүүр, албас оҥорор, киһитин тайаннара сатыыр. Ол кэмҥиттэн бу көбүөргэ боруоса мэтээл иһин киирсиилэр дьэ тахсар иһин 75 киилэлэр киирсэ сылдьаллар. Саха биир чаҕылхай хапсаҕайдьыта Уйбаан Хэмэнэп күрэхтэһииттэн туораата уонна Аар Дархаҥҥа киирсэргэ бэлэмнэнэ барда диэн этиэххэ наада. Онтон Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Константин Власов биир нол ахсаанынан кыайан Олег Чернову кытта бырааттыын аҕабыыһыннар бириистэрин кыһыл көмүс мэтээлин былдьаһыаҕа. 95 киилэҕэ бу бөлөх бөҕөстөрө таҕыстылар. Ол курдук кыһыл муннуктан Нам бөҕөһө, Саха сирин спордун маастара Ариан Гоголев уонна күөх муннуктан Мичил Шкулев киирсэ таҕыстылар. Бэһис эргиир бу бөлөх бөҕөстөрө. Арыйаан Гоголев, Арыйаан Гоголев Саха сирин спордун маастара Бүлүүгэ ыытыллыбыт быыбар быкалыырап бирииһин кыайыылааҕа, Эҥсиэли хапсаҕайын призера, элбэх республиканскай турнирдар кыайыылаахтара-хотуулаахтара, оттон Мичил Шкулев, Мичил Шкулев 95 киилэҕэ киирсибит араатта, сүрдээх тахсыылаахтык туста сылдьар, сайдан иһэр эдэр кэскиллээх бөҕөс. Арыйаан Ковалев Саха Республикатын спордун маастара. Хоту дойду хоһууна этэ Абыйтан тардыылаах Чешкулев убайдара бырааттара эмиэ көҥүл тустуунан хапсаҕайынан утумнаахтык дьарыктаналлар, оттон кинилэри батыһан бу Мичил Шкулев эмиэ бырааттыы аҕабыыннар бириистэригэр кэлэн дьоһуннаахтык боруонса мэтээл иһин киирсиилэргэ алҕыы барар иһин Нам бөҕөһө Арыйаан Гоголевы кытта киирсэр. Ахсаан 1-0 Мүнүүтэ 35 сөкүүндэ хаалла. Бу кэннэ тахсыахтара Дьулустаан Попов Үөһээ Дьааҥы уонна Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас. Манна боруонса мэтээл иһин киирсиигэ төрдүө буолан хаала сылдьаллар. Ол иһин бу хапсыһыыга кыайбыт бөҕөс боруонса мэтээл иһин киирсиэҕэ. Арыйаан Гоголев, Мичил Шкулев. Хапсыһыы түмүктэнэрэ биэн сөкүүндэ хаалла. Туох да уларыйыы тахсыбат. Биир нал ахсаанынан хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр Нам бөҕөһө Арыйаан Гоголев. Дьэрэ, үрдээх үрдүн миэнньиссэҕэ киирэр, ол гынан баран албаһын ситэ тириэрдибэтэ, тобугунан тайанан кэбистэ. Уонна Ариан Гоголев бу кыайыытынан Бырааттыын аҕабыһыннар бириистэрин боруонса мэтээлин былдьаһыаҕа. Хатылааһыны көрөбүт, милиция киириитэ сүрдээх үчүгэй, ол гынан баран эрдэ тобугунан тайанан кэбистэ, то маны Ариан Гоголев кэтэһэ сылдьыбыт буолуохтаах, албас оҥордоҕуна оттон сүрдээх көмүскэнэбин диэн. Ол кэмҥэ Кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара Дьулустаан Попов Үөһээ Дьааҥы уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Саха сирин уонна Российскай Федерация спордун маастара Софрон Софронов таҕыстылар. Софрон Софронов туһунан таһынатан аһарар эбит буоллаххына, икки нэдиэлэ анараа өттүгэр ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы Дмитрий Петрович Коркин аатынан турнирга Турнир бастыҥ быраҕыытын быраҕан көрдөрбүтэ диэтэхпитинэ олох сыыспаппыт. Ол курдук кини Россия биир бастыҥ бөҕөһүн, Осетия бөҕөһүн Владислав Валиевы хайдах курдук кылбардык быраҕан, 5 баалга быраҕан түһэрбитин то бары көрбүт буолуохтааххыт. Күөх экранынан саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания анаан быһа эфири көрдөрбүтэ. Онно дьэ Сопрун сүрдээх үчүгэйдик быраҕан түһэрбитэ. Уонна үһүс миэстэ иһин кини Малик Шабаев диэн Россия икки төгүллээх чемпионугар абырыйтаран бэһис миэстэни ылбыта. То билиҥҥи хапсаҕайы кэпсиир буоллаххына, Дьулустаан Попов көхтөөхтүк тустан бастакы баалы хорунна уонна хапсыһыыны баһылаата. Дьулустаан 80 киилэҕэ тустар кэмнэригэр кини республика араас таһымнаах күрэхтэһиилэригэр чемпион, призер буолан Таһа Хайры спордун маастара үрдүк аатын сүкпүтэ. Уонна дьэ бу икки бөҕөстөн кыайбыттара Нам бөҕө Ариан Гоголевы кытта бырааттыын аҕабыһыыннар 17 турнирдарын 95 киилэҕэ дылы боруонса бири мэдээлин былдьаһыахтара. Оксе, дэрэ Дьулустаан Үрдээх үчүгэйдик переводтаан баран тэлэҕиттэн тардан көрдө, ол гынан баран Софрон охтубата, ахсаан 2-0 Дьулустаан Попов туһатыгар. То билигин даҕаны хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 15 баар. Манна то хайдах баҕарар үлэлээн, киһигин туора-маара хамсатан Баал ылан кыайыыны иһитиэххэ сөп, онон били Софрон күүстээхтик үлэлиирин кэтэһэбит. Дьулустаан Попов Николай Николаевка абырыктарбыта, оттон Софрон Софронов Сергей Семеновка. Сергей Семенов уонна Николай Николаев финалга тахсан олороллор. Ол гынан баран ыраастык кыайан боруонса мэтээл иһин киирсэр быраабылла Үөһээ Дьааҥы бөҕө Саха сирин спордун маастара Дьулустаан Попов. Эҕэрдэлиэххэйин. Үрдээчүгэ кыайыы буолла. Оттон хара маҥнайгыттан Хапсыһыы саҕаланыаҕыттан бэйэтэ тустууну көрдөөн, киһитин хамсатан, үрдээх наадалаах бааллары уһурунан уонна бу албаһын тиһэҕэр дылы тириэрдэн, ыраас кыайыыны ситистэ Дьулустаан Попов Үөһээ Дьааҥы. 65 киилэлэр тахсан киирсэн эрэллэр. Бу көбүөргэ Владислав Васильев уонна Хаҥаластан Айсен Никифоров. Айсен Винокуров простыгынан. Эдэр бөҕөстөр отто бу оскуоланы бүтэрэннэр, студенныы кэлэн баран дьэ улахан дьоннорго сүрэхтэнэ сылдьаллар. 65 киилэҕэ дылы ото Владислав Васильев туһунан кэпсиир эбит буоллаххына 2021 сыллаах Манчаары оонньууларын 55 киилэҕэ дылы финалиһа эмиэ Кэбээйи Мукучутун оскуолатын иитиллээччитэ этэр сааһыгар үрдээх үчүгэй ситиһиилэрдээх уонна дьэ билигин улахан дьоҥҥо тахсан маастар буоларга бастакы киирсиилэрин киирсэ сылдьаллар. Боруонса мэтээл иһин манна 16 буолан хаала сылдьаллар. Таһырдьа үчүгэй албаһы көрдөрөн кыайыыны итистэ Владислав Васильев Кэбээйи бөҕөһө. Гаврил Илларионов уонна Чиргэл Ноговицын киирсэ таҕыстылар. Хатылааһыны көрөбүт, ол бириэмэҕэ Владислав Васильев кыайыытын сэттис эргииргэ ыраас кыайыыны ситиһэн таҕыста. Гаврил Илларионов уонна Чиргэл Ноговицын таҕыстылар. Чиргэл Ноговицын Мукучу хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, онтон Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү хапсаҕайын оскуолатын иитиллээччитэ. Гаврил Илларионов оттон республика эдэрдэрин чемпиона, призера, онтон Чиргэл Ноговицын үрдүк ситиһиитинэн буолар. Кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Хаҥалас хапсаҕайын 5 киилэҕэ дылы боруонса мэдээлин хаһаайынынан буолан турар. Онон Чиргэл Ноговицын маастар буоларга бааллаах. Эдэр сааһыгар тон сүрдээх ситиһиини түспүтэ, Хаҥалас хапсаҕайыгар барыларын соһуппута. Онтон Гаврил Илларионов маастар буоларга наадалаах баалларын ылан сылдьар, оттон Аҕылах аҕыйах кыра тиийбэккэ сылдьар. Ахсаан 1-0 Гаврил Илларионов туһатыгар. 65 киилэҕиттэн уопсайа күрэхтэһиини 84 киһи аҕалаабыта. Эмиэ то күрэхтэһиибит биир саамай элбэх участниктаах ыйааһына. Ок, сүрдээх үчүгэйдик атахха киирдэ Гаврил уонна дьэ посадка диэн албаһы туһанан ыраас кыайыыны ситиһэн боруонса мэтээл иһин салгыы хардыылыыр. Үөһээ Бүлүү бөҕө. Уочурас бирииһин Өлүк көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера, Бииктэр Михайлов бирииһин Хаҥаластааҕы түһүлгэтин бастакы хапсаҕайдьыта. Хатылааһыны көрөбүт, сүрдээх-сүрдээх атахтаан баран, салгыы посадкалаата. Ол кэмҥэ кыһыл муннуктан таҕыста Российскай Федерация спордун маастара Федор Постников уонна күөх муннуктан Саха сирин спордун маастара Амма бөҕөһө Ньургун Дабыдап. Ньургун Дабыдап оттон өр кэмҥэ тохтобул кэнниттэн бу төннөн кэлэн хапсаҕайыгар киирсэ сылдьар 65 киилэҕэ. Онтон Федор Постников көҥүл тустуу турнирдарын икки ардыгар кэлэн саха хапсаҕайыгар күүһүн холоно сылдьар. Федор Постников оттон көҥүл тустууга эдэрдэргэ Европа түһүлгэтин кыттыылааҕа, элбэх российскай уонна аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара, призердара буолар. Оттон Ньургун Давыдов саха эрэ спордун маастара. Кини Аммаҕа Николай Давыдов бирииһин хас да төгүллээх чемпиона, призера уонна республика таһымнаах араас күрэхтэр кыайыылаахтара-хотуулаахтара. Ох, төһөрдөөх үчүгэйдик туора охсон, ыраас кыайыыны итистэ Тааттаттан тардыылаах Федор Постников уонна халкы боруонса медаль иһин киирсиилэрин салгыыр. Онтон Ньургун Давыдов күрэхтэһии көрөөччүлэрин кэккэтигэр киирдэ, үрдээх үчүгэйдик переводтаата уонна умса тардан, киһитин тайаннаран ыраас кыайыыны итистэ. Ол кэмҥэ Кэбээйиттэн Сергей Николаев уонна Чурапчыттан Егор Друзьянов таҕыстылар. Егор Друзьянов Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, бөҕүс кроссфит кулууп тренера, элбэх Иитиллээччилэрдээх тахсыылаахтык үлэлии сылдьар эдэр тренер уонна дьэ кини Эҥсиэли хапсаҕайын 2021 сыллаах кыайыылааҕа, онон маастар буоларга биир дьоһуннаах бааллаах сылдьар бөҕөс. Оттон кини оҕо да сылдьан Чурапчытын аатын федерация кубога буоллун, араас республиканскай таһымнаах күрэхтэргэ дорҕоонноохтук ааттаппыта. Онтон бу Сергей Николаев Кэбээйи бөҕө эдэр бөҕөс, эдэр кэскиллээх. Оттон бу биһи көрөрбүтүнэн хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр Егор Друзьянов. Егор Друзьянов уопуттаах киһи быһыытынан бастакы баалын урунна. Саам биир нал мүнүүтэ биэһин биэс секунда хаалла. Иккис баалын хорунна Егор Друзьянов. Вызов Южной Якутии тиийэн эмиэ дьоһуннаахтык тустубута Егор Друзьянов. Вызов Южной Якутии диэнтэн иккис төгүлүн всероссийскай турнир ыытыллан ааспыта Нерюнгри куоракка. Алтынньы сэттис ахсыс күннэригэр сезона аҕалыыр күрэхпит ол буолбута. Онно сүрдээх элбэх Саха сирин спордун маастардара, аатырбыт хапсаҕайдьыттарбыт тиийэннэр күрэхтэһиини киэргэппиттэрэ. Оттон ол күрэхтэһиини тэрийээччинэн буолар Саха сирин биир бастыҥ хапсаҕайдьыта, республика чемпиона, Саха сирин спордун маастара, биһиги чулуу тустуукпут Виктор Николаевич Лебедев спарринг партнерунан өр сылларга сылдьыбыт Дмитрий Тарабукин. Онон Нерюнгрига хапсаҕай эмиэ үрдүк таһымҥа тахсыаҕа диэммит биһиги эрэнэбит уонна кинилэргэ үлэлэригэр тахсыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн алгыс тылбытын этэбит. Ол кэмҥэ хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ биэс секунда хаалла. Егор Друзьянов икки нол ахсаанынан хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр. Оттон бу бөҕөстөртөн кыайбыттара салгыы сэттис эргииргэ Федор Постниковы кытта киирсиэхтэрэ. Россия, Российская Федерация көҥүл тустуу спордун маастарын кытта. Оттон эдэр бөҕөс Сергей Николаев бэйэтин тустуутун көрдүүр. Бириэмэ түмүктэнэн эрэрин кини билэ. Оо, дьэ уонна сүрдээх үчүгэйдик подсечка диэн албаһы көрдөрөн, икки ноол ахсаанна хабырыйтаран иһэн, кылбар кыайыыны иһитистэ Кэбээйи бөҕөһө Сергей Николаев. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ, сүрдээх дьоһуннаах кыайыы буолла. Сүрдээх үчүгэйдик тэбэн түһэрдэ, билигин хатылааһыҥҥа көрүөхпүт. Ол курдук оттон 65 киилэ биир бастыҥ бөҕөһүн Егор Друзьяновы күрэхтэһииттэн туоратта. Көрөбүт бу сүрдээх ыган-ыган баран, хаамар кэмигэр сүрдээх үчүгэйдик тэбэн түһэрдэ. Дьэ бу буоллаҕа дии, саха хапсаҕайа диэн сүрдээх үчүгэйдик тэбэн түһэрдэ. Уонна эдэр бөҕөскө биһи ситиһиилэри баҕарабыт, инникитин тахсыылаахтык тустуу диэн. Ол кэмҥэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан Денис Догуев уонна Чурапчылааҕы государственнай институттан Аскалон Федотов тахханнар алтыс эргиирдэрин киирсэн эрэллэр. Бу кэннэ киирсэ тахсыахтара Орто Халыматтан Петр Гуляев уонна Дьокуускайдааҕы педколледжтан Владимир Афанасьев киирсэ тахсыахтара. Тоборуонса иһин санатан аһарабыт 16 буолан хаала сылдьаллар. Боруонса мэтээл иһин хардыыны сүрдээҕин чугаһатан биэриэхтэрэ, бу хапсыһыыга кыайбыттар. Ол кэмҥэ Аскалон Федотов бастакы баалын хорунна. Онно хапсыһыыны баһылаан көһүлээн иһэр, бэйэтэ тустууну көрдүүр. Онтон Денис Догуев, Денис Догуев көмүскэниигэ сылдьар, тоҕо эрэ ыксаабат. Манна кини дьара күстээх службалар баран эрэллэр, тобу тустуу биир түгэнэ буолар. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Ок, дьара Аскалон Федотов тустууну бэйэтэ көрдүүр, атахтыы сатыыр мааҥҥаттан. Денис Догуев эмиэ тустуутун көрдүүр, киһитэ хайдах гынан халбарыс гынан хамсатан кыайыыны иһитиэбин диэн оттон билигин үрдээх элбэх үлэ бара турар кини төбөтүн иһигэр. Оттон Дьулустаан Аскалон Федотов Чурапчытааҕы государственнай институт бөҕөһө Ылбыт баалын харыстаан көмүскэниигэ барда. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ 4-2 өкүндэ хаалла, тохтолоруйуох. То манна Денис Догуев күрэхтэһииттэн туораабат туһугар хайдах кыайары тобулан, үлэлээн, кыайыылаах бааллары хорунуон наада диэн биһитэбит. Дьэ атахха киирэр. Атахха киирдэ уонна халкыы хайдах салкыырын кэтээн көрөбүт. Оксе! Дьэ уонна үрдээх үчүгэйдик кыайан Раз кыайыыны иһитистэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан Денис Догуев. Уонна халкыы боруонса мэтээл иһин киирсиитин халкыыр. Үрдэ атахха киирдэ уонна чэчэ халкыы тохтообокко албаһын тиһэҕэр дылы тириэрдэн Денис Догуев дьоһуннаах кыайыыны ситистэ. Дьэ, ол кэмҥэ Орто Халыматтан Петр Гуляев уонна Дьокуускайдааҕы педколледж бөҕөһө Владимир Афанасьев тахсан киирсэ сылдьаллар. Петр Гуляев туһунан кэпсиир эбит буоллахха, кини Орто Халыматтан кэлэн Харытааҕы спортивнай оскуолаҕа кэлэн тустуу кыһатын ааспыта уонна дьэ билигин Эмиэ педколледжка киирэн дьоһуннаахтык үөрэнэ сылдьар, дьарыктанар. Оттон бу күрэхтэһиигэ Дьокуускайдааҕы педколледж бөҕөстөрүн бэлэмнээтэ уонна эрчийэн аҕалла. Саха сирин биир тахсыылаахтык тустааччылар, саха аатырбыт хапсаҕайдьыттара биирдэстэрэ диэтэххэ сыыспаппыт. Кэбээйи Мукучутун Оскуолатын аатыттан республика бастакы чемпиона буолбут Петр Максимов. Петр Максимов үлэтигэр тэбиһэ эмиэ тахсыылаахтык үлэлиирин туһугар баҕарабыт. Саҥаттан саҥа маастардары иитэн, хоһуун хапсаҕайдьыттары иитэн таһаардын диэн баҕарабыт. Ол кэмҥэ хапсыһыбыт түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ төрдүс күндэ хаалла. Петр Гуляев Ирина Александровна хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр. Аҕыс бочуоттаах маастардарыттан түөртэ дьолбо. Өрөспүүбүлүкэ үс төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ Айаана Бу кэннэ киирсэ тахсыахтара Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай Ол кэмҥэ Петр Гуляев киһитин кылбардык быраҕан ыраас кыайыыны уһурунар уонна боруонса мэтээл иһин салгыы тустар быраабы ылла. Орто Халыма Дьокуускайдааҕы педколледж бөҕөһө. Абыраллаллар Сантал Саайылаах университет Тимур Васильев Кыраптааччы институт Эти подсечкалыырын кэтэһэн турбут уонна кэтэһэн туран утары албас оҥорон үрдээ үчүгэй кыайыыны ситистэ Петр Гуляев. Сандал Савинов уонна Тимур Васильев бу бөлөххө бүтэһик бааранан киирсэ сылдьаллар. Ол кэннэ А группа финалга тахсар иһин киирсиигэ Томпоттон республика чемпиона Юрий Сыромятников уонна Мирнэйтэн кэлэн дьоһуннаахтык хапсыһар дьар Андриан Никифоров киирсиэхтэрэ. Айсен Паскачин 65 киилэҕэ кыһыл көмүс мэдээли былдьаһаары финалга тахсан кэтэһэн олорор. Анда Савинов оттон үөрэх заведениеларын спартакиадатын призера уонна оттон Манчаары оонньууларыгар бэйэн сэттэ киилэҕэ полуфиналга кини Петр Копыловка хотторон халкыы боруонса мэтээл иһин киирсэн кини алтыс миэстэ буолан турар Манчаары оонньууларыгар 2021 сыллаахха. Бастакы баалы оһорунна Сандал Савинов, Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Онтон федерация кубогар эмиэ элбэх наадалаах очколары кыайан-хотон аҕалбыт бөҕөс. Өссө биирдэ санатан аһарабыт, оттон быйылгы федерация кубога Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэс Мэҥэ Хаҥалас киинигэр Аллараа Бэстээххэ Тимир Пинегин аатынан спорт комплекска ыытыллыаҕа Парус диэн ааттанан турар үрдээх улахан кыраһыабай спорт комплекс баар. Оттон Федерация Кубога Мэҥэҕэ ыытыллыбатаҕа иһин норуот чараатта. Онон таһыты киирсиилэри Ахсынньы 15-16 күннэригэр кэлэн көрөөрүн диэн эһигини ыҥырабыт. Күндү Саха сирин спордун таптааччылар, хапсаҕай тустуутун сүгүрүйээччилэр. Ол кэмҥэ оттон хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ биэс сөкүүндэ хаалла. Сандал Савинов биир наал ахсаанынан баһыйан иһэр. Эрэ үрдээх хамсаныылар буолан эрэллэр. Бириэмэ бүтэрэ чугаһаата. Тимур Васильев атахтаан баран ыытан кэбистэ. Хапсыһыы түмүктэнэрэ хүрбэ 5 сөкүндэ хаалла. Тимур Васильев тустууну көрдүүр, тустууну ытырхата сатыыр. Ол гынан баран утары атахтаата Сандал Савинов. Уонна албаһын тиһэҕэр дылы тириэрдэн сэттис эргииргэ салгыы тустар быраабын ылла. Сандал Савинов Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандатын аатыттан киирсэ сылдьар. Дьэ уонна билигин А бөлөххө финалга тахсар иһин киирсии Саха сирин Республикатын чемпиона Юрий Сыромятников Томпо уонна бу күрэхтэһиигэ Миирнэйтэн кэлэн дьоһуннаахтык хапсаҕайдыы сылдьар Андриан Никифоров. Дьэ Юрий Сыромятников хапсыһыы саҕаланаатын кытта сытыытык хаҕалаата. Оннуттан бу Юрий Сыромятников бэйэтэ үһүс нүөмэрдээх оскуолаҕа иитиллибитэ. Манна Дьокуускай куоракка оҕо сылдьан эмиэ сүрдээх тахсыылаахтык туста сылдьыбыта. Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа үөрэнэ сылдьыбыта. Ол кэннэ тустуутун тохтотон, оттон кини номнуо Саха сирин спордун маастарын нуорматын 100% толорон сылдьар уонна кини үрдүк ситиһиитинэн Саха сирин республикатын чемпионатын кыайыылааҕынан тахсыбыта. Ахсаан биир нал. Ол гынан ба Андриан атахха киирэр. Юрий атахтатан баран биэрбэтэ. Көмүскэннэ, үрдээх үчүгэйдик. Хапсыһыы түмүктэнэр 2 мүнүүтэ хаалла. Финалга тахсар иһин киирсиэттэн биллэн туран долгутуулаах. Кыайдын даҕаны финалга тахсаҕын, хоттордун да оттон тохсус киһинэн боруонса мэтээл иһин киирсиигэ түһэн биэрэҕин. Толуоттар эппиэтинэһи өйдүүллэр уонна дьэ тустууну сытыырхата сатыыр Андриан Никифоров, ол гынан баран Юрий Сыромятников оргууй ыган иккис баалын урунна уонна бырааттыын аҕабыһыннар 17 турнирдарын 65 киилэҕэ дылы финалыгар тахсара олох кыра хаалла диэххэ наада. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Манна Андриан Никифоров бэйэтэ тустууну көрдөөн, албас оҥорон кыайдаҕына эрэ финалга тахсыаҕа. Онтон туох да буолбат түгэнигэр Юрий Сыромятников Томпо бөҕөһө тахсан кыһыл көмүс мэдээли Айсен Поскачины кытта былдьаһыаҕа. Эр Андриан Никифоров үлэлиир, тустууну көрдүүр. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Юрий Сыромятниковтан республика чемпионатыгар икки төгүл финалга тахсан турар. 2018 сыллаахха дойдутугар ыытыллыбыт Кириэс Халдьаайыга республика чемпионатыгар Мэҥэ Хаҥалас бөҕө Саха сирин спордун маастара Айаал Лукин кэнниттэн иккис миэстэни ылан турар. 10 секунда хаалла. Манна билигин Андриан Никифоров охтордоҕуна эрэ кыайыыны ситиһиэҕэ. Ол гынан баран Юрий Сыромятников 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Айсен Поскачины кытта кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыаҕа. Дьэрэ 65 киилэҕэ икки республика чемпионнара киирсиэхтэрэ. Ол курдук 2020 сыллаах 22 сыллаах чемпиона Айсен Поскачин уонна республика чемпиона Томпо Боотура Юрий Сыромятников. Ол кэмҥэ 85 киилэлэрбит алтыс эргиирдэригэр таҕыстылар. Айян Петров Ньурбаттан уонна Юрий Заболоцкай Томпоттон. Манна боруонса мэтээл иһин былдьаһыыга сэттиэ буолан хаалан сылдьаллар. Бу эргиир кэннэ кинилэр боруонса мэтээл иһин төрдүө буолан хаалыахтара. Айаан Петровуттан санатан аһарабыт, республика 75 киилэҕэ дылы 221 сыллаах боруонса призера. Онтон Юрий Заболоцкий, Юрий Заболоцкий 75 киилэ эмиэ дьоһуннаахтык хапсаҕайдаамаан, билигин ыйааһынын эбинэн, күүс-уох ылынан 85 киилэҕэ тахсан киирсээдэр. Бу кэннэ киирсэ тахсыахтара Сааскылаан Данилов Миирнэйтэн уонна Үөһээ Бүлүүттэн саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Былатыан Саабынап тахсан киирсиэхтэрэ. Юрий Заболоцкай Юрий Заболоцкай то бастакы баала оһорунна уонна ахсаан 1-0 буолла. Бастакы мүнүүтэҕэ көхтөөхтүк тустан, ол гынан Маайаан Петров үрдээх үөрдэ атахха киирдэ. Уонна албаһын тиһэҕэр дылы тириэрдэр дуу, ону көрөбүт. Оо, дьэ Кыл түгэнигэр сыыһа хамсанан, Юрий Заболоцкай киһитин сыыһа хамсанан, үрдээх үчүгэй ыраас кыайыыны ситистэ уонна боруонса мэтээл иһин Тахсыыга кини Чурапчы бөҕөһө Саха сирин спордун маастара Анатолий Сивцевы кытта киирсиэҕэ. Билигин Айаан Петров киириитэ олох үчүгэй этэ. Ол гынан баран ити ыраах атаҕын тэбээри киһитэ хамсаан биэрэн бэйэтин үрдүгэр тардынан кэбистэ. Сааскылаан Данилов Миннэй уонна Үөһээ Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара Былатыан Хаабынап таҕыстылар алтыс эргиир. Аймах хапсаҕайын кыайыылааҕа Сааскылаан Данилов Хаҥаласка ыытыллыбыт Аймах хапсаҕайа диэн үрдээх үчүгэй саҥа форматтаах күрэхтэһии буолан ааспыта бу сайын. Онтон итини иилээччи-аҕалааччы, төрүттээччинэн буолар Нөмүгүтээҕи килиэп собуотун салайааччыта Нестеров Вячеслав Анатольевич уонна итини үтүө үгэскэ кубулутан, халкы үрдүк таһымҥа таһааран, сылын аайы ыытыллар күрэх буоллун диэн биһи баҕарабыт. Онтон күөх муннуктан саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Манчаары кыайыылааҕа республика Аар Дархана элбэх республиканскай турнирдар кыайыылаахтара-хотуулаахтара Саха сирин спордун маастара Балатан хаалла. Атын дойду ааттаахтарын барыларын охтоттор алта ыйааһынтан биэс кыһыл көмүс, биир боруонса мэдээли Таһырын хамаандатыгар киллэрбиттэригэр Балатыан Саабынап уонна бу түһүлгэҕэ вызывай диэн ытыктабыллаах киһибит хамаанда начальнига Вячеслав Данилов буолаллар. Хапсыы түмүктэрэ мүнүүтэ 28 сөкүүндэ хаалла. Ахсаан 1-0. Эдэр бөҕө Сааскалаан Данилов хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр. Кстати, биһи убаастабыллаах убайбыт Александр Васильев көрдүгэн эппитин иһиттигит. Ол курдук бу айан Владивостокка ыытыллан ааспыт Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньууларга, хапсаҕайга сүрүн тренеринэн Былатыан Хаабынап анаммыта уонна дьэ кини иитиллээччилэрэ үрдээх үчүгэйдик тахсыылаахтык киирсэн үс кыһыл көмүс уонна икки үрүҥ көмүс уонна биир боруонса медали ылбыттара үрдээх үчүгэй көрдөрүү дьоһуннаах көрдөрүү онон биһиэхэ Былатыан Егоровиһы эҕэрдэлиибит Манна халкы дара Былатыан умса тардыытын көрдөрдө үрдээх үчүгэй умса тардыы буолла Манна араас кыайыыны иһитиһэн Былатыан Хаабынап боруонса медалиһын салгыы киирсиитин салгыаҕа төрдүө буолан хаалаллар бу эргиир кэннэ сэттис эргииргэ Анатолий Сивцев, Аян Петров киирсиэхтэрэ, онтон Былатыан Саабынап, Дьулустаан Калачев уонна Семен Кычкин кыайбыттарын кытта Бэрт Анатолий Сивцев бэлэмнэнэр. Бэлэмнэнэр 65 киилэҕэ 84 мөҕөс тустубутугар Владислав Васильев, Гаврил Илларионов. Дьулустаан Калачев уонна Семен Кычкин киирсэ таҕыстылар. Күндү доҕоттор, бастакы бэлиэтин Дьулустаан Калачев эдэр бөҕөс, Чурапчыттан тардыылаах, көҥүл тустууга норуоттар оонньууларын призера, онтон Сэмэн Кычкин Саха сирин Российскай Федерация спордун маастара, 85 киилэҕэ номнуо киирсибитэ ыраатта. Оо, хайда, бу үрдээх үчүгэй тэбиини көрдөрөн Дьулустаан Калачев. Дьулустаан Калачев халкыы боруонса мэтээлиһин Былатыан Саабынабы кытта киирсиэҕэ. Билигин хатылааһыны көрдөрүөхпүт, сүрдээх үчүгэй тэбии буолла. Эдэр бөҕөс дьэбээһэҥҥиттэн кылбар хамсаныылары көрдөрөр, сүрдээҕин үчүгэйдик подсечкалыырын бэлиэтии көрдүбүт биһи бу. Үрдээх үчүгэйдик тэбэн түһэрдэ Дьулустаан Калачев. Дьэрэ ол кэмҥэ 65 киилэҕэ дылы сэттис эргиирбит салҕанар. Боруонса мэтээлиһин ахсыа буолан хаалаайдаллар. Владислав Васильев Кэбээйиттэн уонна Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Гаврил Илларионов манта кыайбыттара ахсыс эргииргэ тахсан халкыы боруонса мэтээлиһин суолун халкыаҕа. Гаврил Илларионовтан эдэрдэргэ ыытыллар республика чемпионатын кыайыылааҕа призера буола сылдьыбыта. Онтон Владислав Васильев 2021 сыллаахха Манчаары оонньууларыгар ыччаттарга финалга тахсан үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Бу кэннэ киирсэ тахсыахтара Федор Постников уонна Сергей Николаев. Үтүө күнүнэн буолуохтун, күндү саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания нөҥүө күөх экранынан көрөөччүлэр, Саха сирин спордун таптааччылар, хапсаҕай сүгүрүйээччилэрэ, ол курдук биһи эһиэхэ анаан Модун спортивнай киинтэн эһиэхэ анаан быһа биэриини биэрэбит. Ол курдук 17 төгүлүн ыытыллар бырааттыы наҕабыһыннар А категориялаах турнирдара ыытылла турар. Онно дьэ орох ыйааһыннарга финалистар билиннилэр. Ол кэмҥэ оттон бу билигин эһи экраҥҥытыгар көрөҕүт. Кэбээйиттэн Владислав Васильев уонна Үөһээ Бүлүүттэн Гаврил Илларионов киирсэ сылдьаллар. Сэттис эргиирдэрэ 65 киилэҕэ Б бөлөх бөҕөстөрө. Гаврил Илларионов үрдээх үчүгэйдик атахтаата уонна оттон албаһын тэһэҕэр дылы тириэрдэрэ буолуо диэн биһи абаҕалыыбыт. Ол гынан баран Владислав Васильев сүрдээх үчүгэйдик көмүскэннэ. Тан опыт диэн опыт. Иван Гаврил Илларионов дьоһун кыайыыны иһитистэ уонна салгыы ахсыс эргииргэ тахсан боруонса мэтээлиһин киирсиэҕэ. 17 төгүлүн ыытыллар бырааттыы наҕабыһыннар бириистэрэ хапсаҕай эйгэтигэр сезону аҕалыыр күрэхтэһиинэн биллэр. Ол курдук оттон манна уопсайа 305 кыттааччы кэлэн кытта сылдьар. 75 киилэҕэ саамай элбэх 93 кыттааччы. 65 киилэҕэ 84 кыттааччы. Итинник курдук халкыы тустууну кэпсиибит. Кыһыл муннуктан туста таҕыста Федор Постников, Российскай Федерация спордун маастара уонна Кэбээйи улууһуттан Сергей Николаев эдэр кэскиллээх бөҕөс. Мааҕын Егор Друзьяновы хайдах курдук тэбэн түһэрбитин биһи көрбүппүт. Онон бу эдэр бөҕөстөр тахсан иһэллэрэ хапсаҕайбыт сайдыбытын бэлиэтэ. Федор Постников отто көҥүл тустууга Роман Михайлович Дмитриев аан дойду таһымнаах күрэхтэһиитин кыайыылааҕа, Европа эдэрдэргэ чемпионатын кыттыылааҕа, Российскай Федерация спордун маастара, Кини бойобуой ыйааһына тустууга 61,57 киилэ эбит буоллаҕына, хапсаҕайдаан тустууга кини 65 киилэҕэ кэлэн бэйэтин күүһүн холоно сылдьар. Федор Постников бэйэтэ Григорий Попов бирииһигэр манна эдэрдэргэ биир сыл хэттон чөбөҕөстөн бастаан турар, онон хапсаҕайа күүстээҕин билэбит. Былырыын Федерация Кубогар 57 киилэҕэ Тааттатын улууһун чиэһин дьоһуннаахтык көмүскээбитэ уонна Федерация Кубогын иккис миэстэлээҕэ буолбуттара. Ытык Күөлгэ ыытыллыбыт. Онтон Сергей Николаев Кэбээйи бөҕөһө Сүрдээх тахсыылаахтык туста сылдьар, манна кини араас албастары көрдөрөн дьоһун кыайыылары ситиһэ сылдьар. Онон онтон манна биир ноол ахсаанынан хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр, бэйэтэ тустууну көрдүүр, куруутун сытыырхата сатыыр. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Аҕыс, аҕыс буолан хааллылар биир боруонсаҕа. Манна күрэхтэһиибит тохтобула суох ыытыллар, эбиэткэ тохтобул буолбат. Боруонса мэтээллэри былдьаһыылары көрдөрөбүт, финаллары көрдөрүөхпүт уонна дьэ күрэхтэһиибит саамай сүрүнэ. Аар Дархан аатын былдьаһыылар буолуохтара. 75 киилэҕэ дылы кыайыылаахха 100 тыһыынча, 75 киилэттэн үөһэ кыайыылаахха 100 тыһыынча уу харчынан. Дьон аһытыы киирсиилэр буолуохтара. Федор Постников атахха киирэр. Атахтаата уонна дьэ көрөбүт. Хапсыы түмүктэнэр уоһа күн да хаалла. Биир баалы оһорунна, ахсаан биир-бииргэ. Билигин манна Сергей Николаев үлэлиэҕэ. Оттон ити көрөргө курдук тэбэн көрөр. Мааһырда сүрүт түбэһиннэрэн тэппитэ. Ок, эмиэ тэптэ. Ол гынан баран Федор Постников ахсаанна кыайыыны ситистэ уонна салгыы боруонса мэтээлиһин тахсар киирсиигэ кини Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Гаврил Илларионовы кытта киирсиэҕэ. Федор Постников наадалаах баалын ылбытын хайдах ылбытын көрөбүт. Ыксаабакка маат таһыгар таһаарда уонна дьоһуннаах кыайыыны оһорунна. Онтон манна халкы эттис эргииргэ кыһыл муннуктан Денис Догуев уонна күөх муннуктан Сандал Савинов иккиэн хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет бөҕөстөрө Мантан кыайбыттара дьэ боруоса мэтээл иһин төрдүө буолан хаалыахтара. Дьэ уолаттар утуу-субуу киирэннэр хапсыһыыларын аҕалыыллар. Бу кэннэ Б көбүөргэ 85 киилэлэр тахсыахтара. 65-тэр киирсэн бүппүттэрин кэннэ, ол кэннэ 65 киилэҕэ Илларионов Гаврил, Постников Федор уонна оттон бу икки хаалбыт паара кыайыылаахтара боруонса мэтээл иһин киирсэр быраабылаларын биһи көрүөхпүт. Ахсаан 1-0 Денис Догуев хапсыһыыны баһылаан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 4-8 секунда хаалла. Ханатан аһарабыт 65 киилэҕэ 84 киһи аҕалаабытыттан Айсен Паскачин уонна Юрий Сыромятников финалга тахсан олороллор. Айсен Паскачин Кэбээйи бөҕөһө 2 сүүрбэт кыһыллаах республика чемпиона, оттон Томпо Боотура Юрий Сыромятников эмиэ республика чемпионунан үрдээх ытыы киирсии күүтэр. Ол бириэмэҕэ биһи боруонса мэтээл иһин кытаанах киирсиилэри көрөбүт. Андал Савинов хонноҕунуттан ылан хапсыһыыны ытыырхата сылдьар. Оп! Үрдэ үчүгэй тэбиинэн кыайыыны уһурунна Сандал Савинов. Уонна салгыы кини боруонса мэтээл иһин киирсиэҕэ. Үрдээх үчүгэй кылбар тэбиини көрдөрдө. Ис өттүттэн тэбэн ити атахтыыр бириэмэтигэр үрдээх үчүгэй тэбэн түһэрдэ. Онно араас кыайыыны ситистэ. Ол кэмҥэ Орто Халыматтан Петр Гуляев, Мирнэйтэн Андриан Никифоров. Бу киирсиигэ кыайбыт бөҕөс Сандал Савиновы кытта боруонса мэтээл иһин киирсэр иһин быраабы былдьаһыаҕа. Ахсыс эргииргэ тахсан, бу кэннэ биһиэхэ киирсэ тахсыахтара 85 киилэ Б бөлөх бөҕөстөрө Эттис эргиир Чурапчыттан Анатолий Сивцев, Томпоттон Юрий Заболоцкий. Бу Петр Гуляев Орто Халыматтан төрүттээх уол. Бэйэтэ тустуу кыһатын Харытааҕы спортивнай оскуолаҕа ааспыта. Ол кэннэ халкыы. Оскуолатын бүтэрэн Дьокуускайдааҕы педколледжка билигин республика чемпиона Кэбээйи Мукучутун оскуолатын биир бастыҥ иитиллээччитэ Петр Максимов салалтатынан дьарыктанар. Онтон Мииринэй улууһуттан ыраахтан кэлэ сылдьар, күрэс былдьаһа сылдьар бөҕөспүт Андриан Никифоров. Андриан Никифоров сүрдээх дьоһуннаах киирсиилэри көрдөрдө уонна финалга тахсар иһин хапсыһыыга Юрий Сэрэмээтниковка хотторон алгыы боруонса мэтээлин киирсэр. Ахсаан биир наал, хапсыһыы түмүктэнэр биир мүнүүтэ 28 секунда хаалла. Петр Гуляев хайдах эрэ хапсыһыыны баһылык өһүлүү сылдьар, бэйэтэ тустууну көрдүүр. Оттон Андриан Никифоров, Андриан Никифоров иккис нүөмэринэн үлэлиир, кэтиир. Ааҕан Юрий Сыромятников бастакы нүөмэринэн үлэлээн оттон 3-0 ахсаанынан кыайан, бырааттыы даҕабыһыннар 17 турнирдарыгар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһар иһин тахсан олорор. Хапсыы түмүктэнэрэ биэс секунда хаалла, туох да уларыйыы суох. Петр Гуляев көбүөр ортотугар эрэллээхтик турар. Онтон Андриан Никифоров тустуутун көрдөөн эрэр, дьэ. Оттон манна хапсаҕай диэн хапсаҕай, сорох дьон оо, ити дьэ көрдүгүт. Сүрдээх үчүгэй иһиттэн подсечканы көрдөрөн, кылбар кыайыыны иһитиһэн Андриан Никифоров салгыы боруонса мэтээлиһин киирсиэҕэ. Кини боруонса мэтээлиһин киирсэргэ быраап ылар иһин Сандал Саввиновы кытта киирсиэҕэ. Хатылааһыны көрөбүт. Опа, сүрдээх үчүгэйдик тэптэ уонна умса тардан түһэрдэ. Дьоһун кыайыы буолла. Ол кэмҥэ 85 киилэҕэ боруонса мэтээл иһин киирсиигэ тахсар иһин Саха спордун маастара Чурапчы аттааҕа Анатолий Сивцев уонна Томпоттон Юрий Заболоцкий таҕыстылар. Лера Юрий Юрий Заболоцкий хапсыһыыны ытыырхатар, ыгар. Бастакы мүнүүтэҕэ көхтөөхтүк тустубут бөҕөскө биир баалы уруйуохтара. Ол кэннэ дьэ ким хайдах киирсэринэн, ким хайдах үлэлээн ыларынан баалылсыахтара эбэтэр охторсон кыайсыахтара. Бастакы мүнүүтэҕэ көхтөөхтүк тустан бастакы баалы уһурунна Юрий Заболоцкий. Бу кэннэ бэлэмнэниэхтэрэ. Платон Савинов, Дьулустан Калачев. Бу бөҕөстөртөн кыайбыттарыттан 85 киилэҕэ ахсыс эргииргэ тахсан боруонса мэдээли былдьаһыахтара. Анатолий Сивцев үлэлээн биир баалын ылла, ахсаан биир-бииргэ буолла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 4,8 секунда хаалла. Юрий Заболоцкай манна Модун спортивнай кииҥҥэ хас киэһэ аайы кэлэн утумнаахтык дьарыктанар, хачайданар, уонна көрөбүт. Уол эрдэ 75 киилэ киирсэр буолла, билигин күүс-уох ылынан 85 киилэҕэ тахсан дьоһуннаахтык хапсаҕайдыы сылдьар. Онтон Анатолий Сивцев Саха сирин спордун маастара 85 киилэҕэ киирсибитэ ыраатта. Онно кини бөҕөс кроссфит кулууп төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ буолар. Уонна кини онно бэйэтэ оҕолору эрчийэр. Биһи Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаандатын биир бастыҥ бөҕөһө Виктор Рассадин тус тренеринэн сылдьыбыта. Кинини кытта күүс-уох өттүн эрчийбиттэрэ. Роман Быласовка икки төгүллээх Олимпиада кыайыылааҕар тиийэннэр дьарыктаммыттара. Онтон үлэлэрэ тахсыылаах буолбута көстүбүтэ. Хайдах курдук Виктор Рассадин 70 киилэҕэ тахсан үрдүк ситиһиилэри ситиспитин бары билэбит. Хатылааһыны көрөбүт. Ити хамсаныыга Анатолий тарбаҕын эчэттэ. Табыле хапсыһыыбыт аҕыйах кэминэн халҕаныа. Боруонса мэтээллэри былдьаһыыга дылы биһиэхэ түөрт хапсыһыы хаалла уонна дьэ эһиэхэ анаан Модун спортивнай киинтэн быһа биэриини биэрэбит. Көрдөрөр иһитиннэрэр компания уонна Мааман ханаалларыгар көрөҕүт. Анатолий Сивцев биир-биир ахсааннаан кыра чорбохтоох ыйар билигин. Хапсыһыы түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Онтон ити Юрий Заболоцкай Юрий Заболоцкай хапсыһыыны ытырҕатан үрдээҕин үлэлээн эрэр. Ол гынан баран Анатолий Сивцев Саха эрэ спордун маастара көмүскэнэр, баалын харыстыыр. 35 секунда хаалла, ахсаан биир-бииргэ бүтэһик баалларбытынан Анатолий Сивцев кыайан иһэр. 20 күндэ хаалла, Юрий Заболоцкай тустуутун көрдүүр. Ок, атахха киирэн көрөр туох да суох. Уоһа күндэ хаалла. Дьэ, ити бириэмэни көрөр кэмигэр опыттаах киһи быһыытынан Анатолий Сивцев иккис баалы оһорунна, маат таһыгар үктэннэрэн. Кыайыыны ситистэ Саха эрэ спордун маастара Чурапчы бөҕөһө Анатолий Сивцев уонна 85 киилэҕэ боруонса мэдээлиһин киирсиэҕэ. Биһи Юрий Заболоцкай эмиэ эҕэрдэлиибит, сүрдээх үчүгэй хапсыһыылары көрдөрдө уонна биллэн иһэрин көрдөрдө. Ол кэмҥэ саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Үөһээ Бүлүү улууһуттан Балатыан Хаамынап уонна Чурапчыттан эдэр эрчимнээх эдэр эрчимнээх Дьулустаан Калачев. Дьулустаан Калачевуттан манна икки хапсыһыытын сүрдээх үчүгэйдик тэбэн түһэртэлээн кыайталаата. Дьэ уонна бу убаастабыллаах убайбыты кытта Былатын Хаабынаптыын киирсэн эрэр. Былатын Хаабынап Саха сирин Аар Дархана Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа сэттис эргииргэ тахсан киирсэ сылдьаллар. Таһынатан аһарабыт 85 киилэҕэ Константин Власов уонна Олег Чернов финалга тахсан олороллор. Кыһыл көмүс мэдээл иһин киирсиэхтэрэ. Улустан Калачев бастакы баалы уһунар буолла, бастакы бүлүүтэҕэ кини үрдээх көхтөөхтүк үлэлээн Бастакы баалын ылла уонна ахсаан 1-0. Мүнүүтэ төрдөн үс сөкүндэ хаалла. Табылаты Хавнап олох бүтэһик сөкүндэлэргэ үлэлээччи, төһө даҕаны кини кыайтарар да буоллаҕына, утарылаһааччытын ити көрөргө курдук утарылаһааччытын маат таһыгар үктэннэрэн биир-биир гынна ахсааны Дьэ уонна манна билин Дьулустаан үлэлээн ылыан наада баалын. Үрдээх тирэхтээҕинэн биллэр, Балатын Хаабынап уонна дьэбээтэ үрдээх үчүгэй кылбар тэбиилэри көрдөрөөччү. То Дьулустаан Калачев манна анатан аһарабыт, үрдээх дьоһуннаах киирсиилэри көрдөрө сылдьар. Сэмэн Кышкины алтыс эргииргэ хайдах курдук тэбэн түһэрбитин эһибээҕит көрбүккүт. Уонна тобук киисини сырдатар, сытыырхатар Дьулустаан Калачев. Онтон Былатыан Саабынап, Былатыан Саабынап биир-биир ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр уонна дьэ грамотно туран көмүскэнэр. 30 сөкүүндэ хаалла. Дьулустаан тэбиэлээн көрөр, тустууну көрдүүр. Ол гынан баран Былатыан улаханнык ыктарбат. Үрдээх үрдүк көмүскэнэн турар. 12 сөкүүндэ хаалла. Ахсаан биир-бииргэ Былатыан хаамна бүтэһик баалырбытынан кыайан иһэр. Ньара Дьулустаан Рескуйдаан бырахсан көрөр, ол гынан баран биир-биир ахсаанынан кыайыыны ситистэ. Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Үөһээ Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара Былатыан Хаабынаап уонна Анатолий Сивцевы кытта боруонса мэтээлэһин киирсиэҕэ. Бу көрөн Былатыан хайдах курдук албастаан баалын хоруммутун олох тахсара кыра хаалан баран көбүөр таһыгар тахсан иһэрин чувствуйдаан эргийэн биэрэн бастакы баалын хорунна. Онно ити баала кыайыылаах буолан кини боруонса мэтээлин киирсиэҕэ. Ол кэмҥэ 84 бөҕөс тустубут 65 киилэтигэр ахсыс эргиир ыытыллар. Боруонса мэтээл иһин киирсэ тахсар бараапылар иһин Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү уонна Сандал Савинов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга школатын иитиллээччитэ. Икки Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга Иитиллээччилэрэ таҕыстылар, бэйэ-бэйэлэрин бэккэ билэр буолуохтаахтар, көбүөргэ хаста да көрсөн, илин-кэлин түһүспүт уолаттар. Бу кэннэ бэлэмнэнэллэр Федор Постников Таатта, Андриан Никифоров Мииринэй. Вера Гаврила Илларионов ахсааны бииринэ олоҕурда. Бастакы мүнүүтэҕэ көхтөөхтүк тустубутун иһин бастакы баалын биэрдилэр. Дьэ, бу икки хапсыһыы кэнниттэн 17 төгүлүн ыытыллар бырааттыы аҕабыһыннар бириистэрин боруонса мэтээлиһин киирсиилэрэ аҕаланыахтара. Ол кэннэ кыһыл көмүс мэдээлиһин киирсиилэрэ аҕаланыахтара. Онтон дьэ күрэхтэһиибит сүрүнэ Аар Дархан аатын былдьаһыылар. Убай-убай курдук оттоон хапсыһыыны кыайда Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Гаврил Илларионов уонна 84 бөҕөс тустубут 65 киилэтигэр боруонса мэтээлин киирсиэҕэ. Хатылааһыны көрөбүт, утары атахтаата. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин биэс тарбахтарын курдук билэллэр, тэҥҥэ дьарыктаналлар. Бииргэ улааппыттар, онтон хас биирдии хамсаныыларын барыларын билэллэр. Дьэ, оттон бу Федор Постников кыһыл муннуктан Таатта бөҕөһө уонна күөх муннуктан Мирнэй бөҕөһө Андриан Никифоров кыайыылаахтара Гаврил Илларионовы кытта 65 киилэҕэ боруонса мэтээлин киирсиэхтэрэ. Таһынатан аһарабыт бырааттыы аҕабыһыннар республикатааҕы турнирдара А категориялаах турнирынан биллэр. Ол аата бастакы, иккис, үһүс буолбут бөҕөстөр маастар буоларга балл хорунуохтара. Онтон Б категориялаах турнирдарга финалга тахсыбыт бөҕөстөр маастар буоларга баал суруналлар. Тоҕуссайа күрэхтэһиибитигэр 305 бөҕөс суруйтаран кииристилэр. Хаамай элбэх бөҕөс 75 киилэҕэ суруйтарбыта 93 бөҕөс. Биир мүнүүтэ төрдүнүс сөкүндэ хаалла. Хапсыгыны 1-0 ахсаанынан Федор Постников баһылаан иһэр. Уонна бэйэтэ тустууну көрдүүр, сытыырхатар. Андриан Никифоров бу киирсиигэ иккис нүөмэрин үлэлиирдэ. Төрдөөч үрдүк. Бу иннинэ подсечкалаан кыайбыта Андриан Никифоров. Петр Гуляевы тэбэн түһэрбитэ. Онтон хапсаһыыбыт түмүктэнэрин аҕана Андриан Никифоров бэйэтин хамсаныыларын көрдөртүүрэ буолуо диэн эрэнэбит. Биир мүнүүтэ хаалла. Федор Постников көмүскэниигэ турар. Федор Постников атахха киирэр уонна халкы киһитин суулларан боруонса мэтээл иһин быраабыллар Таатта улууһуттан Федор Постников. Боруоса мэдээли былдьаһыылар, бары хапсыһыылар бары Б көбүөргэ ыытыллаллар. Онон күндү көрөөччүлэр эһи биир да хапсыһыыны көтүппэккэҕит. Күөх экран нөҥүө бырааттыы аҕабыһыннар 17 турнирын боруонса мэдээр хаһаайыннарын билиэххит. Ол кэннэ кыһыл көмүс иһин киирсиилэр буолуохтара. Уонна күрэхтэһиибит түмүгэр Аар Дархан аатын былдьаһыылар 75 уонна 75 киилэттэн үөһэ икки ыйааһыҥҥа киэннэригэр сүүстүү тыһыынча куобай. Уонна оттон миэхэ манна кэпсиирбэр-ипсиирбэр бэйэтин санааларын кэпсии-ипсии кэллэ. Саха биир аатырбыт хапсаҕайдьыта, Чурапчы ааттааҕа, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, Манчаары республика оонньууларын чемпиона Айаал Павлов. Үтүө күнүнэн телевизорынан көрөөччүлэр. Айаал Дорообо. Бэйэм тобу күрэхтэһиигэ 75 киилэҕэ кииристин. Дьэ уонна киирсиилэр хайдах аастыларый? Хаһыс төгүлүн бу турнирга кыттаҕыный? Ол туһунан кылгастык кэпсээ. Ото бу күрэхтэһиигэ кытынным. Хаһыс төгүлүн кыттыыппын өйдөөбөппүн да. Кээмэттэххэ так түөттэ ылбытым бу турниры. Түөрт төгүл бастаабытым. 62 киилэҕэ. Биэһин биэс 62 киилэргэ. Быйыл буллаҕына буолбут күрэхтэһиигэ 75 киилэҕэ була ыйааһыҥҥа холонон көрдүм. Алта куруук эргиири бардым. Оттон эдэр бөҕөстөр биллэн турар убаастабыллаах ветераннар кэккэлэригэр таххыбытын номнуо төрдүс сылыгар барда уонна дьэ Эдэр уолаттар хаҥа ааттар кими бэлиэтии көрдүн, 75 киилэҕэ да буоллун уонна оттон бэйэн иитиллээччилэрин хайдах кииристилэр? 75 киилэҕэ хаҥа ааттар бу дьин сүрдэйдээн истибэт хайаабатым күрэхтэһэ дьар буоламмын. Онон оттон хамныылара баалла эдэр оҕолорго хамнааһын баар бу. Оннук туран кэтэһэн манаһан тустубаттар. Открытый тустууга киирбиттэр. Ол үөрдэр киһини. Уонна зрелищный зрелищный хапсаҕай буолбут диэн Хапсыһыылар хас биирдии хапсыһыы барыта ытыырхайбыт уонна чото мин манна бэлиэтээн көрүүбүнэн эдэр бөҕөстөр сүрдээҕин Тэбии албаһын подсечка ымпыгын-чымпыгын ырытаннар сүрдээҕин тэбиилиир буолбуттар. Манна кыраһыабай кылбар кыайыылары көрдүбүт. Уонна оттон билигин биһи эһиэхэ билиһиннэрэбит үһүс миэстэ иһин киирсиилэри. Ол курдук 57 киилэ боруонса мэтээли былдьаһыахтара Үөһээ Дьааҥыттан Ростислав Степанов уонна Уус Алдантан Иван Степанов. 65 киилэҕэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан Илларионов Гаврил, Таатта улууһуттан Федор Постников, 75 киилэҕэ Таатта улууһуттан Семен Владимиров уонна Мэҥэ Хаҥаластан Анатолий Никитин. 85 киилэҕэ дылы Чурапчы улууһуттан Саха сирин спордун маастара Анатолий Сивцев уонна күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан Саха сирин спордун маастара Былатыан Хаабынап уонна 95 киилэҕэ боруонса мэтээли былдьаһыахтара икки Саха сирин спордун маастардара Нам улууһуттан Ариан Гоголев, Үөһээ Дьааҥыттан Дьулустаан Попов уонна ыарахан ыйааһыҥҥа боруонса мэтээли Былдьаһыахтара Үөһээ Бүлүү улууһуттан Саха сирин спордун маастара, Саха сирин чулуу хапсаҕайдьытын аатын хаста да ыла сылдьыбыт Увар Тимофеев уонна Амматтан төрүттээх Хаҥалас хамаандатын көмүскүү сылдьар Саха сирин спордун маастара Ыстапаан Гаврильев. Дьэ, үһүс миэстэ иһин киирсиилэрбит саҕаланнылар. Кыһыл муннуктан Үөһээ Дьааҥыттан Ростислав Степанов уонна күөх муннуктан Уус Алдан мөҕөһө Иван Степанов. Бу биһинчити килэҕэ үһүс миэстэ быдьаа киирдилэр. Ростислав Степанов Берканскай, Степанов Иван Уус Алдан. Иккиэн биһинчити килээхэ фавориттар аатырар бааллар буолалар. Бу ыйааһыҥҥа үчүгэй киириэхтэрэ диэн киһи куттаммакка этэр дьоннор Онто Ростислав Степанов Ростислав Степанов маастар буоларга номнуо баалларын хомуйталаабыт бөҕөс. Онтон бу эдэр бөҕөс, Уус Алдан бөҕөһө Иван Степанов. Иван Степанов Роман Сапандин бирииһигэр оҕолорго чемпионатын сүкпүтүн өйдүүбүн. Мин ол кэннэ оттон 57 киилэҕэ дьоһуннаахтык киирсэр, ол гынан баран миэстэ ыларыгар бэрт кыра тиийбэккэ сылдьар диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Оннук, оннук Оҕолортон араас улахан дьоҥҥо таххан тустар дьон даҕырҕан булааччы переход буолла бу эмиэ. Оннук Ол переходу, ол переходуттан барыйар диэбэккэ тустаһартара киниэхэ улахан ситиһии буолла. Оннук. Эппэтэҕин, уонна дьэ бу бастакы мүнүүтэҕэ көхтөөхтүк тустан бастакы баалын хорунна Иван Степанов. Онтон Ростислав Степанов, Ростислав Степанов куруук хапсыһыта сытыытык ааһааччы, куруук тустууну көрдүүр, сытыырхатар уонна дьэ икки атахха чаҕылханыы ыстанан киирээччи. Бэнсити килэ туусунан скорость надо буоллаҕын да физическое качество иһин скорость ким скороһа ким скоростаах ол кини кыайар манна көстөр холобура хапсаҕай лопкос диэн тыллара нууччалыы этэргэ лопкос диэн ону 75 кыл оннук Онтон 85-тэн 85 95 уонна үрдүкү ыйааһыҥҥа оттон күүс күүс уох баасса уже барыта киирэр быһыылаах. Ото ол да буоллар бээһээ оттон биһи манна көрбүппүт биһиги чулуу хапсаҕайдьыппыт Увар Тимофеев республика чемпионун уонна бэйэтэ киниэхэ хас да төгүл хотторон баран күүстээх реваншын суруммута. Ол курдук Саха сирин буруолуу сылдьар маастарын Никита Хабаровы тэбэн түһэрбитэ. Онон күндү көрөөччүлэр Алта биитэттэн моменыгар ровно хэптебээн дебдэ. Дьэрэ Иван Степанов сүрдээх үчүгэйдик кылбар кыайыыны ситиһэн 17 төгүлүн ыытыллар бырааттыы аҕабыһыннар бириистэрин 57 киилэҕэ дылы боруонса мэтээл хаһаайынынан буолла. Биһи эҕэрдэлиибит Уус Алдан улууһун олохтоохторун уонна кини туус тренердарын уонна Уйбааны бэйэтин эҕэрдэлиибит. Хатылааһыны көрөбүт. Переводтан хаалаабыт Переводтан хаалан хаҥас таалан өрө көтөҕөн таһааран Оннук. Атахха киирэн баран долгуйан уолуйан турбакка халкы албаһын тиһэҕэр дылы тириэрдэн кылбар кыайыыны итистэ. Кинигэ оһоруллубутун курдук оҥордо. Оннук. Бу уже финалбыт. 57 киилэҕэ кыһыл көмүс иһин киирсиилэр хаҕаланнылар. Бу кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Олимпий Васильев уонна күөх муннуктан Үөһээ Дьааҥыттан Егор Находкин. Егор Находкин оттон манна сарсыардааҥҥы программаҕа финалга тахсар иһин киирсиигэ Аан дойду оҕолорго чемпионун Мэҥэ Хаҥаластан туста сылдьар Орто Халыматтан төрүттээх Уйбаан Оконешниковы кылбардык кыайан тахсыбыта финалга. Онон дьэ бу уолаттар киирсэллэрин көрөбүт. Саҥа ааттар маастар буоларга дьоһуннаах баалларын урунан сылдьаллар. Бэһин сэттэ киилэлээхтэргэ бу диэн эттэххэ маастар нуормата таххабата диэн маастардара үксүлэрэ маастар нуорматын толорон бараннар 6-12 6-12, 6-15 ыйааһыннартарга ылаллар дии. Улааталлар буолла уолаттар. Ол иһин тибиһин сэттэһин биир подготовительнай ыйааһын курдук буолан таххар дии. Алта Переход курдук. Переход курдук уонна трамплин курдук ылаллар. Трамплин курдук ылаллар. Онтон күүс-уох эбинэн 6-15-ке тахсан халкыы хаҥа ыйааһыҥҥа эккирэтиһэн маастардарын толороллор. Находкин Верхоянскайтан төрүттээх буолуо. Аһаа, Үөһээ Дьааҥы уола. Егор Находкин бу финалга тахсан биһи убайбыт иһитиннэриитинэн Александр Васильев көрдүгэн этиитинэн 100% Саха сирин спордун маастарын толорбут. Бу ыйааһын лидера Оннук 2022 сыллаах республика боруонса призера уонна Вызов Южной Якутии Россия аһаҕас турнирын кыайыылааҕа. Онно дьэ бу билигин кэлэн биир дойдулаахтара бырааттыы аҕабыһыннар бириистэригэр финалга тахсан киирсэ сылдьар уонна маастар нуорматын 100% толорон то билигин докумуонун эрэ кэтэһэр. Любой күрэхтэһиилэргэ кэллэҕинэ үс ыйтан түспэт бөҕөс буоллаҕа дии Нохокуну биэс киилэҕэ. Онтон бу Олимпий Васильев, Олимпий Васильев бэйэтэ Мукучу оскуолаҕа иитиллээччитэ, билигин то Үөһээ Бүлүү аатын көмүскүүр. Уоннаттан оҕолорго эмиэ сүрдээх тахсыылаахтык тустубута уонна дьэ бу билигин улахан дьоҥҥо тахсан көрдөрүүтэ тупсубут. А категориялаах турнир финалыгар тахсан киирсээддэр. Оттон ким Васильевыҥ бу ыйааһыҥҥа бу турнир аһыллыыта диэтэххэ киһи сыыспат буолла. Оннук. Оҕолорго оҕолорго турнир. Олор блин бу лидердэри эттибит да фанаттары, эй фавориттары. Олору ааһан финалга тахханылар буолла. Бэйэтигэр улахан барьер буолабы. Ол барьерын ааһар буолар. Оттон хас биирдии күрэхтэһии иһин барьердаах буолар буолар. Именно психологический плаҥҥа. Ол психологический план ааһаллар буолуохтар. Ону ааһарга иһимҥэ бу маннык финалга тахарга эн иһимҥэ эккин-хааҥҥын, сииҥҥин барытын чувствуйдуур буоллахха финалга таххаҕына. Онно хапсыһыбыт түмүктэнэрэ 30 секунда хаалла. Олимпий Васильев үлэлээн ити маат таһыгар таһааран истэҕинэ Егор Находкин чувствуйдаан эргийэн биэрэн маат ортотугар киирэн биэрдэ. Хүрбэ секунда хаалла. Биир нол ахсаанынан кыайан иһэр. То уолаттарга долгутуу баар буоллаҕа дии баттайа. Манныкка бүтэһик күннээн эртэ баар буолар. Бириэмэ аныктыга манна кыайан иһэккэ. Кыайтаран иһэккэ бириэмэ түргэн мааты барар, кыайан иһэккэ бириэмэ бытаан мааты барааччы буолуо. Ити любой күрэхтэһиигэ муттаххар таһымыттан тутулуктааҕа. Оо, дьоло бэрт кыра тиийбэтэ Олимпий Васильевка уонна биир мал ахсаанынан баалынан кыайыыны ситистэ уонна 17 төгүлүн ыытыллар бырааттыы аҕабыһыннар бириистэрин чемпионун үрдүк аатын сүктэ Егор Находкин уонна кини 100% Саха сирин спордун маастарын толорбутунан биһи итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Оннук. Олимпий Васильева эҕэрдэлээн кэһиэххэ буолла. Онно Улахан дьоҥҥо бастакы дьэ баабыр хоруннаҕа дьэ. Онно улахан А категориялаах турнир баала дьоһуннаах диэнинэн биллэр, күүстээх баал буолар буоллаҕа дии. Кини холобура билигин Б категориялаах күрэхтэһиигэ эдэрдэргэ. Эбэтэр оттон бу категориялаах улахан дьоҥҥо эмиэ турнирдар бааллар. Онно бастыыр түгэнигэр кини маастар буоларга олох күүстээх хардыы оҥорор бу. Онтон дьэ бу билигин 84 бөҕөс тустубут 65 киилэтигэр боруонса мэтээл иһин киирсиилэр саҕаланнылар. Күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү улууһуттан Кыһыл муннуктан бырастыы гынан Үөһээ Бүлүү улууһуттан Гаврил Илларионов уонна Күөх муннуктан Таатта улууһуттан Федор Постников. Дьэ бу уолаттар туһунан тугу кэпсиэбитэй Эйээл артык сырдатыахха. Федор Постников маны этиэххэ сөп тоҕоһоҕлоон. Кини тустуу школата күүстээх кинини Российскай масштабка тустааччы Российскай Федерация спордун маастара Тааттаттан төрүттээх Чурапчы спортивнай школатын бүтэрбитэ. Онно үөрэх бүтэрэн үргүччү Чурапчытаах физкультурнай институкка тустуу салаатыгар дьарыгар дьарыктанан Данил Романович Нестероев салалтынан дьарыктанан билигин даҕаны күн бүгүҥҥэ дылы Саха сирин сборнай хамаандата киирэр көмүскүү сылдьар. Ну, бу диэн эттэххэ, холобура, чисто тренировочный плаҥҥа киирдэр буоллахха, Федор Постниковын дьарыктаах буолла, объема улахан буолла. Күҥҥэ иккилии дьарыгылаһар. Күҥҥэ иккилии дьарыгылаһар. Сүүмэрдэммит хамаанда режимыгар киирэн, обоймаҕа киирэн, күҥҥэ иккилии дьарыгы бара сылдьар. Онтон ол гынан баран кини көҥүл тустуунан дьарыктанар. Онтон кини утарылаһааччыта Үөһээ Бүлүүттэн Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан Гаврил Илларионов эдэрдэргэ республика чемпиона, призера хапсаҕай. Оттон уйатынан аатырбыт Үөһээ Бүлүү бөҕө буолла дии. Оннук Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, оҕо эрдэҕиттэн хапсаҕай сүрдээх буолла дии. Уонна иһин онно эмиэ тустуу школата баар. Тустуу школатыгар Дюшаҕа дьарыктаммыт буоллааһын биир объема базата баар буолла школата. Онно дальше билигин хапсаҕайын хайыннардаах дии. Хапсаҕай көрүҥэр. Оттон манна бу диэн эттэххэ Постниковка арый туох оҕус бу? Халбахха оҕус тустарыгар. Дьэрэ атахха киирэр Гаврил Ларионов уонна көрөбүт. Опа! Сүрдээх үчүгэйдик атахтаах уолларан боруонса мэтээл хаһаайынынан 6-15 киилэҕэ таҕыста. Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Гаврил Илларионов. Уонна дьаҕардалиибит. Кини олох маастар буолара Кып-кыраҕаала сылдьар буолуохтаах, бастыыра эрэ хаалбыт буолуохтаах, сыыспат буоллахпытына. Оннук элбэх турнирдарга миэстэлэһэн турардаабы. Улахан да турнирдарга ити бучугурас бучуйдаан биристэрин призера. Бастыыра эрэ хаалан хаадьара буолан. Оннук. Тоҕонно биһи Гаврилга инникитин ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, уонна бу 84 бөҕөс тустубутун 82 бөҕөһү кэннилэригэр хааллартааннар республика быйылгы чемпиона Чурапчытааҕы государственнай институт иитиллээччитэ Кэбээйи Мукучу оскуолатын бастыҥ бөҕөһө Айсен Паскачин таҕыста уонна Томпо улууһуттан республикаҕа икки төгүл финалга тахса сылдьыбыт республика чемпиона, призера Юрий Сыромятников таҕыстылар. То бу сыыспат буоллахпына Айар Романович иитиллээчин таҕыста, Айсен Паскачин, дьэ уонна бу уолаттар тустарынан тугу кэпсиибитий? Айсен Паскачин быйыл Чурапчытааҕы физкультурнай институт иһинэн баар училище Олимпийского резерва орто үөрэҕэр киирбитэ, туттарсан. Кини оскуоланы бүтэрэр сылларыгар улахан дьоҥҥо турнирдарга Хаҥалас хапсаайыгар ити Республика чемпионатыгар республика чемпионатыгар чемпионатыгар онтуйун бэригэтэн бу турнир кыайыылааҕынан таҕыста. Эҕэрдэ буолуохтун Айсен Паскачин дьэ үрдэ үчүгэйдик барыларын Утарылаһааччыларын биир да киһини баалынан кыайбакка барыларын суллартаан кыайан, олох чаҕылхай кыайыыны итистэ. Биһикини тренердарын, төрөппүттэрин эҕэрдэлиибит уонна Айсена бэйэтин инникитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Кини республика чемпиона буолбутун алхас буолбатаҕын 100% бигэргэтэн бу А категориялаах турнирга 84 киһиттэн чулуу аатын ылла. Онно түгэнинэн туһанан Михаил Васильевиһы эҕэрдэлиэхпин баҕарабын Мукучу оскуолатын тренеригэр. Онно кинини оттон хапсаҕай ымпыгар-чымпыгар үөрэппит киһинэн республикаҕа үһүс киһинэн Саха Республикатын хапсаҕайга үтүөлээх тренерин аатын ылбыт Михаил Васильевич. Ивановка эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ол кэмҥэ 93 бөҕөс тустубут 75 киилэтигэр боруонса мэтээл иһин Тааттаттан Российскай Федерация спордун маастара Сэмэн Владимиров уонна Мэҥэ Хаҥаластан Анатолий Никитин таҕыстылар. Та Сэмэн Владимиров манна фаворитынан ааҕабыт. Тоҕо диэтэр кини оттон хапсаҕайдаан тустууга республика призера, Манчаары Ньютон призера, онно 65 килэттэн тахсыбыта. Ол гынан баран эдэр бөҕөс Анатолий Никитин бу боруонса мэтээли иһин киирсэргэ таххарга сүрдээх күүстээх маастардары кыайталаан таҕыста. Ол курдук оттон ол маастардартан биирдэстэрэ буолар Кэбээйи Мукучутун иитиллээччитэ, Чурапчытааҕы государственнай институт иитиллээччитэ Уйба Хэмэнэп. Ол кыайыыта даҕаны улахана этэр. Уйба Хэмэнэп оттон бу 75 киилэҕэ Инньэ эбэн этэр буллахха бу Никитин миигин бу күрэхтэһииттэн туоратта холобура 75 килоҕа. Оннук это күүстээх маастардартан аатырбыт хапсаҕайдьыттары кыайталаан Айаа Романович курдук күүстээх защиталаах бөҕөһү кыайан Анатолий Никитин боруонса иһин киирсэ таҕыста. Ол гынан баран фаворит фаворитынан гынан баран хапсаҕайбыт халбас харата буоллаҕа дии. Хайа баҕар, хайа баҕар түгэҥҥэ ханнык баҕар бөҕөс алхас тайанан кыайтарыан сөп эбэтэр оттон Анатолий мааҥҥаттан тустуутун кэтээн көрдүм. Сүрдээҕин тохтообокко, ыгылыйбакка сүрдээҕин атаакалаан киирсэр. Турбат биир сиргэ. Турбат, турбат кини тустууну көрдүүр. Бу Никитин. Аны блин бу холоро кимин Владимировын көҥүл тустууга тустууну көрдүүрдэ киһи буолла кини. Бэйэтэ активнай тустуулаах тустуу истиилэ онно. Онтон бу диэн эттэххэ холобур класс улахан буолла хапсаҕайга даҕаны тустууга даҕаны. Оннук дьэ уонна ти түргэн түргэнник атахха киирдэ уонна приема халхыы тириэрдибэтэ түһэҕэр дылы ахсаан 1-0 Сэмэн Владимиров кыайан иһэр. Сэмэн тон бу күрэхтэһиигэ кимтэн хоттордо эбит буоллаххытына кинини Уйбаан Хэмэнэп Уйбаан Хэмэнэп тэбэн түһэрбитэ. Онтон Уйбаан Хэмэнэби баалынан Анатолий Никитин кыайбыта. Дьонон уолаттар хардары таары кыайсаннар киэн боруонса мэтээл иһин таххан киирсэ сылдьаллар. Онтон бу Хэмэнэп манна Никитинин кыайбыта буолла үс тэһиэр олорон хаалбыт Оннук. Уйбаа Хэмэнэп Анатолий Никитини ааһан кэбиһэр түгэнигэр кини үһүс миэстэһин киирсиэхтээх этэ дуу, хаҥа быраабыланан эбэтэр автоматом үһүс миэстэ буолуохтаах этэ дуу. Автоматом үһүс миэстэ буолуохтаах этэ. Эрдэ көрсүбүттэринэн. Оттон биир кэм быраабыла уларыйа сылдьыбыта, манна биһи билэрбитинэн, ол гынан баран Кыайыыга дьулуурдук Оннук Владимир Семен Владимиров раз кыайыны ситиһэн 17 төгүлүн ыытыллар бырааттыы аҕабыһыннар бириистэрин үһүс боруонсатын хаһаайынынан буолла. Биһи Семена эҕэрдэлиибит, кини тренердарын. Бу Анатолий Никитины мин бу бу күһүҥҥэттэн иккис күрэхтэһиитигэр көрөбүн. Якутия вызов Южной Якутии диэн турнирга Нерюнгрига баран эмиэ тустубута. Онон үчүгэйдик тустубута. Тустар ис хоһооно үчүгэй. Онтон уол эбиллэн иһэрин көрдөрөр уонна Оттон биһи киниэхэ ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Бу киирсии кинини өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэргэ кынаттаатын диэн. Уонна дьэ 75 киилэҕэ 93 бөҕөс кыттыбыт ыйааһыныгар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһа таҕыстылар Мирнэйтэн Ньургун Андреев уонна Үөһээ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев, Саха сирин спордун маастара, республика уонна Манчаары оонньууларын призера. Эдэр эрчимнээх Эдэр эдэр эрчимнээх эрчимнээх эдэр саас уонна баай опыт киирсиилэрэ буолар манна. Онтон ол гынан баран Ньургун Андреевы номнуо биһи хапсаҕай эйгэтигэр билбиппит ыраатта. Кини Хаҥалас хапсаҕайын курдук күүстээх Саха сиригэр биир биллэр турнир Аар Дарханнаатын ылбыта. Хаҥалас хапсаҕайыгар үһүс миэстэ буола сылдьыбыта. Онон Манчаары оонньуутугар ыччаттарга иккис миэстэ буолбута Егор Захаров кэнниттэн. Онно то кини республика Аар Дарханыгар эмиэ финалга тахсан туран Ньурбаҕа ыытыллыбыкка. Онон дьэ кини номнуо опыттаах уонна дьэ Рустам Прокопьев. Рустам Прокопьев туһунан биһи элбэҕи кэпсиэхпит үһү. Ото кини республикаҕа сэттэ төгүл призердаан турар. Онтон аҥарын финалга тахсан хотторбута. Бэрт кыһыылаахтык кыра тиийбэт этэ. Онтон 2021 сылга Манчаары оонньууларыгар үһүс миэстэ буолан турар. Үһүс миэстэни ылбыта. Онон Аха аатырбыт хапсаҕайдьыта Хаҥалас турнирын рекордсмена буолан Хаҥалас хапсаҕайын рекордсмена ити Айар Романович сөпкө бэлиэтээн эттин кини Хаҥалас хапсаҕайын сыыспат буолбата сыыспат буолбатах буоллахпытына алта төгүл кыайар. Алта диэн баар былаата. Алта төгүл. Алта төгүл кыайбыта. Оттон ол кыайарыгар аны кыттааччы 70-75 киилэҕэ куруутун элбэх буолара. Лидер бары кэлэллэр этэ. Оннук. Онон төһө да участник баар буоллун, Рустам Прокопьев төһөнөн элбэх кыттааччы баар даҕаны, онно дьэ кини арыллан киирсэр. Үчүгэйдик күүскэ арыллар тустарын ол быыһыгар. Оннук. Рустам биир нал ахсааннаан күрэхтэһиини хапсыһыыны кыайан иһэр. Биир мүнүүтэ төрдөн икки күндэ хаалла. Оттон Ньургун билигин манна бэйэтин тустуутун көрдөөн ыган хаҕалыахтаах. Үрдээ-сүрдэ атахха киирэр, оннуттан переводтары оҥорор. Хаҥалас хапсаҕайыгар абсолютнай күрэххэ кини биир бастыҥ быраҕыыны көрдөрбүтэ дии. Биир эмиэ республика ааттааҕа, республика үс төгүллээх кыайыылааҕа Василий Стручкову олох үөһэнэн күдээритэн прогибтаан түһэрбитэ. Онон тоҥ Боросковай олох бүтэһигэр дылы до конца киирсэр уол. О, да тахха киирэр. О, да, ол гынан баран опыт диэн опыт. Бэйэ Рустам Прокопьева эҕэрдэлиибит. Сүрдээх үчүгэйдик тэбэн түһэрдэ киһитин. Уонна 93 бөҕөстөн чемпион үрдүк аатын сүктэ Үөһээ Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара Рустам Прокопьев. Эҕэрдэ буоллун! Билигин хатылааһыны көрүөхпүт. Классическа. Атахха киирбит курдук буолла, ол гынан ба Рустам атаҕын тардар кэмигэр тэбэн түһэрдэ. Бэдиэ татта дьадаҕыт Онно ити оттон мин бэйэм эмиэ Рустамныын күрэхтэһиилэргэ хаста даҕаны киирсэн турабын. Киһи маннык атахха киирэн баран тардар кэмигэр кини ити кэмҥэ сүрдээх үчүгэйдик тэбэр чувствуйдаат. Онон ити уже дьарыкка оҥоһуллубут прием кэлэн кыһыл көмүс мэдээлэ аҕалла диэн бэлиэтиэххэ наада. Ол кэмҥэ 85 киилэҕэ Балат Анатолий Сивцев Чурапчы уонна Балатан Савнов Үөһээ Бүлүү иккиэн Хакасия спордун маастардара. Таба Анатолийдаах Балатан хас турнир аайы көрсөллөр уонна дьэ хас турнир аайы хардары таары кыайсаллар. Онон билигин бу бырааттыы аҕабыһыннар турнирдарыгар ким күнэ тыкпыт, ким бэлэмнээх ол кыайыаҕа. Быйылгыны Бу быйылгы сыллааҕыны өйдүүр буоллахха, МЧС-тэр күрэхтэһиилэригэр Анатолий Сивцев кыайбыта былатыына. Оннук. Онтон Вызов Южной Якутии Былатыан тиийэн кыайбыта. Оннук, ото бу сылга кинилэр Мин, мин харахпар көрөрбүнэн үһүс, үһүс көрсүһүүлэрэ. Үһүс көрсүһүүлэрэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Онтон атын атын түннүлэргэ көрсүбэтэх буоллахтарына. Балар тустуулара быдан киһилээх туохтан булаллар да тактически тустуу буолуо именно. Оннук Былатын Хаабынап бастакы баалын биэрдэ уонна дьэ билигин үлэлээн бэйэтин баалын ылан баран сытыы киирсии дьэ аҕылыныаҕа онно. Ити киирсии бүтэһик мүнүүтэ буолар оҕолор. Оннук олох бу Мин көрөрбүнэн, кинилэр киирсэр стиллэрэ тэҥ курдук иккиэн сүрдээх үрдүк атахтарынан олуйаллар, подсечкалыыллар уонна дьэ олох киһини сүгүн туруорбакка тыынар да бокуой биэрбэккэ куруутун ыга сылдьаллар. Тустуу стилигэр киллэрэннэр да бэйэлэрин тустууларын стилигэр. Оннук бэйэлэрин диктовкаларыгар киллэрэллэр уонна дьэ. киирсэллэр. Онтон манна санатан аһарабыт, билигин финалга киирсэ тахсыахтара. Томпоттон Саха сирин спордун маастара Олег Чернов уонна Мэҥэ Хаҥаластан Константин Власов. Дьэ, ол эмиэ битва стилей буолар буолла дии. Иккиэн Тааҕы 5 киилэҕэ тахыахтаах дьоннор. Түөтүһэ киирбиттэр эбит. Бу түөттэн ким баар бастыан сөп этэ. Оннук Бэс биһиги көрөн олорон эттэххэ буолар. Тобу Балатын үрдээҕин ыган эрэр. Анатолий, то Анатолий ону билэр. Онно дьэ утары көмүскэнэн эмиэ бэйэтэ тустар. Көбүөр ортотугар тураллар уолаттар. Оҕотун манныкка билим атахтара уһуо. Наадалаахха билэргэ. Фашисткалар хамнааһыннар бараллара буолуо. Оннук оттон Балатын элбэх Аар Дархан бирииһин кыайыылааҕа, элбэх республика Аар Дархана, Манчаары бирииһин кыайыылааҕа, элбэх турнирдары кыайбыт-хоппут. Онон оттон опыта ыттаҕа дии. Кимин Балатыанын, онтон буллаҕына Анатолий, Анатолий билиҥҥи кэм хасаа дьиэтэ ити көрдүгүт Балатыан моментын түбэһиннэрэн атаҕын ыла сыста, ол гынан баран Анатолий үрдэ үчүгэйдик көмүскэннэ. Анатолий бу чисто тугунан физически ынырык хайдылаах. Оннук оттон кини Бутун бутуокка бу яаһыҥҥа. Анатан аһарабыт кини бөҕөс спортивный клуб тренера, төрүттээччитэ, онон то кроссфит, кроссфитынан үрдээн дьарыктанар. Дара Булатын үлэлээн эрэр, бириэмэни көрдө, 15 секунда хаалла, киирсибит түмүктэнэрэ. Көрөбүт. Иккиэн тобулунук өтүлэр, Арахсы буолар буоллар. Да, ол гынан баран биир нал ахсаанынан Анатолий Сивцев кыайыыны ситистэ уонна бырааттыы аҕабыһыннар бириистэрин боруонса медалын хаһаайынынан буолла. Итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Үрдээх күүстээх киирсии буолла. Онно оттон үһүс киирсиилэригэр Анатолий Сивцев ахсааны икки бииргэ оҥорон бу сылга Балатыаны инники күөҥҥэ тахсан биэрдэ. Маннык тактикаҕа киирбит быһыылаах Анатолий Сивцев. Оннук Бу тактикатын туруоран. Бастакы мүнүүтэҕэ көхтөөхтүк үлэлээн баалын ылан баран, сөптөөх көмүскэниини туруоран кыайыыны ситистэ. Дьэрэ кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыы саҕаланна. 15 киилэҕэ кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара Хотой спортивнай клуб төрүттээччитэ Томпо улууһуттан Олег Чернов. Онтон күөх муннуктан Манчаары Баһылай Бүрбэ биирэ спартакиадатын кыайыылааҕа Мэҥэ Хаҥалас бөҕө Константин Власов. Манчаары Баһылай Бурулу видер чемпиона буолар. Онно 75 киилэҕэ дьоһуннаахтык тустан кини чемпион үрдүк аата сүкпүтэ. Оттон Константин Власов олох железный защиталаах диэтэхпитинэ сыыспат буоллахпыт дии. Опа. Онтон Олегын эмиэ оннукпа. Олег Бу икки туох чакаһа көмүскэнэр тустуук тустууктар күүскэ көмүс көмүскэнэллэр. Ол гынан баран Защитаттан үллүүлэр кинилэр. Оннук наадалаах кэмҥэ кэлэннэр баалларын ылаллар. Олег Черновын Россия спордун маастара, Хапсаага спордун маастара, Аха сирин Константин Власов Россия спордун маастара, Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Маны мин бу дьоҥҥо холобур бу диэн тоһоҕолоон ыттахха саастара оонньуура буолуо бу киирсиигэ. Оннук. А то билигин Константин Власов Саха сирин Республикатын сүүмэрдэммит командатын лидера 74-79 киилэлэргэ киирсэр. Дмитрий Петрович Коркин бирииһигэр оттон үһүс миэстэ иһин киирсиигэ бэйэтэ биир дойдулааҕа Станислав Сивнобоевка 2-1 ахсааннаһабыттарбыт. Оттон ол аата иһин биир кини объема баарын уонна ото элбэх лидери кыайан таҕыстаҕа диэһин биир. Үһүс миэстэ иһин мээнэ киһи 74 килоҕа тахсан киирсибэт. 74 килоҕа оттон биллэрин курдук олимпийскай чемпионнар, Россия чемпионнара бааллара. Тарскай чемпионатын хаста киирбитэ биллибэт буолай. Тарскай чемпионатын сыыспат буоллахпытына Көстөкүүн биэстэ кыайда. Республика лидера буолла. Онно оттон бу Сүүрбэт кыһыллаахха Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр ыытыллыбыт Николай Николаевич Тарскай бирииһигэр Константин Власов Тимур Николаевы 2-1 ахсаанынан кыайтаран иһэн бүтэһик 10 сөкүүндэҕэ үрдээх үчүгэйдик сахалыы түргэн албаһы оҥорон бүтэһик баалларын онно уһуруммута. Үс-икки ахсаанынан үрдээх үчүгэйдик кыайбыта уонна дьэ биир дойдулаахтарын уһуннара, тилиннэрэ түспүтэ. Зал олох оргуйа түспүтэ. Онон аны Аныгы сыйга 15-16 чыһылларга эмиэ Аллараа Бэстээххэ Мэҥэ Хаҥалас киинигэр Федерация хапсаҕайга республика туга буолар Кубога. Кубога. Номнуо кэпсии олордохпутуна хапсыһыыбыт түмүктэн эрэ биир мүнүүтэ 5 секунда хаалбыт. Константин биир наал ахсаанынан кыайан иһэр. Ол гынан баран Олег Чернов, Олег Чернов бүтэһик 30 секүндэлэргэ олох Баалын хахайдыы киирсэн ылар диэххэ. Олег Черновун бу диэн эттэххэ икки төгүллээх аан дойду чемпиоммут Виктор Лебедев биир дойдулаах буоллаҕа. Биир оскуолалар кинини Томпо школатын, тустуук школатын иитиллээччитэ. Власов Константин Булана Мэҥэ Хаҥалас школатын иитиллээччитэ буоллаҕа тустууга. Уонна үүнэн сайдан кини Чурапчы школатыгар Дмитрий Петрович Коркин аатыгар ааспыта, онтон Чурапчытаа физкультурнай институтун выпускнига икки өттүттэн химия школа күүстээх буолла. Ну, где Олег күүскэ үлэлээн эрэр, бириэмэни көрдө, 15 секунда хаалбытын. Ол гынан баран Константин Власов хайдах эрэ эрэллээхтик турар. Боец. Оннук. Уолаттар дьолох күүстээх шумгалар баран эрэллэр. Ол гынан баран, ол гынан баран Константин Власов биир нол ахсааннаах хапсыһыыны кыайда уонна бырааттыы аҕабыһыннар бириистэригэр дьоһуннаахтык киирсэн чемпион үрдүк аатын сурунна. Түгэнинэн туһунан Мэҥэ Хаҥаластары эҕэрдэлиибин. Оннук Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторун, кини тренердарын Итиити истинник эҕэрдэлиибит. Үрдээх үчүгэй кыайыы буолла. Олег Чернов курдук хапсаҕайга 15 киилэҕэ лидерин 15 киилэҕэ тахсан бэйэтэ сирэй көрсөн кыайда диэн бэлиэтиэххэ наада. Ото Константинын былырыыҥҥы сезоҥҥа дылы 15 киилэҕэ киирсэ артаҕа. Ол иннинээҕи 15-ке киирсэр этэ. Ол гынан баран Манчаары ыһылыгар киирсибит турнирдара 75 этэ, 75 киилэ республика чемпиона уонна Манчаары оонньууларын чемпиона. 75 киилэ тустааччылар холобура бу 85 киилэ, 95 киилэлээхтэри кытта тэҥҥэ тустуохпут диэн санааны үөскэтэр буолла. Константин Булатов. Оннук. Дьэ уонна 95 киилэҕэ үһүс миэстэ иһин киирсиилэрбит саҕаланнылар. Саха сирин спордун маастардарын Нам улууһуттан Кыһыл муннуктан Арыйаан Гоголев уонна Күөх муннуктан Дьулустан Попов. Хаһан кэпсиэхпитигэр дылы сүрдээх түргэн кыайыыны иһитистэ Саха сирин спордун маастара Үөһээ Дьааҥы улууһуттан Дьулустан Попов. Онон биһи Үөһээ Дьааҥылары Түргэн тустуулаах Дьулустан Попов. Түргэн тустуулаах Дьулустан Попов. Онон кини Үөһээ Дьааҥы улууһугар иккис мэдээлэ аҕалбытынан тиистиҥ эҕэрдэ, Дьааҥы улууһун олохтоохторугар эҕэрдэ, кини тренердарыгар, төрөппүттэригэр. Тоҕус бес киллэхтэргэ финалга Николай Николаев Бүлүү Чевкис уонна Сергей Семенов Нам иккиэн Хакайрын спордун маастардара. Сергей Семеновын Россия спордун маастара. Манна Айаал биири бэлиэтээн этиэххэ икки Саха сирин аар дарханнара киирсэ сылдьаллар. Сергей Семеновин Саха сирин аар дархана буруолуу сылдьар аар дархана 2022 сыллаах кыайыылааҕа, онтон Ньукулай Ньукулаев 2018 сыллаах аар дархан уонна 2018 сыллаах Саха сирин Республикатын бастык хапсаҕайдьыта. Онон дьэ манна күүстээх ытыы киирсии күүтүллэр. Николай Николаевын Манчаары үрүҥ көмүс призера Оннук. 13 сыллаах Манчаары. 2021 сыллаахха Ньургун Сергин кэнниттэн орто үөрэхтэр заведениеларын аатыттан киирсэн Ньукулай Николаев иккис миэстэ атахтылта. Икки төгүллээх Манчаары үрүҥ көмүс призера буолар. Онто Һэргэ Хэмэнэп, Һэргэ Хэмэнэп олох Мин өйдүүрбүнэн 2021 сыллаах Манчаарыга Александр Халыевка хотторбута боруонса иһин киирсиигэ. Ол күрэхтэһии кэннэ Һэргэ Хэмэнэп күрэхтэспит күрэхтэһиитигэр барытыгар финалга сылдьар уонна кыайыы кыайыыга сылдьар диэн этиэххэ наада. Стабильнай диэ. Оннук. Күрэхтэһиитин аайы стабильно үчүгэй баар. Кураж ылбыта ылар банникка. Любой спортсмеҥҥа холобура биир сыл сезоҥҥа оннук оттон туох туох эрэ киһи хайыыр диэн инни түсүдүүр диэн кыайыы кэллэ да кэлэн бара турар буолар диэн. Онтон ким Сергей Семеновин былырыын Кубок Федерации Опа! Дэрэ! Ньукулай Ньукулаев! Сүрдээх үчүгэй кыайыыны иһитистэ уонна бырааттыы наҕабыһыыннар бириистэрин 95 килэҕэ дылы кыайыылааҕынан таҕыста. Табиһэргэ Хэмэнэб эмиэ эҕэрдэлиибит. Кини сүрдээх стабильнайын дакаастаан финалга баар. Уонна дьэ билигин кинилэри биһи абсолютно киирсиилэргэ көрөрбүт буолар. Атаҕыттан үктээбит уонна дьэ үчүгэй баайта атахтаан баай кис атаҕар көһөн үрдээ үчүгэй кыайыыны иһитистэ. Дьэрэ, биһиэхэ манна секретариаттан абсолютнай киирсиилэр испииһэктэрэ кэллэ. Ол курдук 75 киилэҕэ дылы 34 бөҕөс суруттарбыт. Онтон 75 киилэни аһары үктүүр бөҕөстөргө 16 бөҕөс суруттарбыт. Дьэ, ол кэмҥэ ыарахан ыйааһыннаахтарга икки Саха сирин спордун маастардара таҕыстылар. Увар Тимофеев уонна Степан Хабырылыев. Степан Гаврильев харах мастаах тустууктарга киирэр бу ветеран буолбута уже иккис иккис сыла буолла. Иккис үһүс сыла буолла. Мен кэнниттэн араас Степан. Ото Саха сирин чулуу хапсаҕайдьыта Увар Тимофеев. Увар Тимофеев полуфиналга Андрей Аронову кытта танкисига хабырыттаран боруонса мэтээлиһин киирсэ сылдьар. Онтон бу ыйааһыҥҥа финалга тахсан олороллор. Хайдах киирсибиттэрэ счеттарын билэҕин Иван Алексеев, Андрей Аронов. Андрей Аронов ыраастык кыайбыт этэ. Умса тардан кыайбыт этэ бүтэһик көкүндэлэргэ. Дьэ, биир мүнүүтэ ааһа оҕуста, ахсаан биир ноолго. Ото Увар Тимофеев бэһэ Никита Хабаровы үрдэ үчүгэйдик посечкалаан түһэрбитэ. Увар, Увар бэйэтэ тэринэн оттон кэтэһиилээх реваншпын ыллым диэбитэ. Оннук, оттон кэнники кэмҥэ Увар Тимофеевы Никита Хабаров, Никита Хабаров Манчаары оонньууларыгар уонна республика чемпионатыгар кыайан турар. Онон дьэ Увар хайдах даҕаны үһүс киирсиибэр хайаан да кыайыахтаахпын диэн настройкаланан бэһэ туох да итэҕэтиилээхтик тэбэн түһэрэн сүрдээх үчүгэй кыайыыны кыайбыта. Маннык көрөн олорон оттон Увар кыайар диэн киһи куттаммакка этэрбин. Оннук Степан Хабырылыйап эмиэ Саха спордун маастара, Амматта Амма хамаандата киирсэр этэ. Ол гынан баран бу күрэхтэһиигэ кини Хаҥаластан сурулла сылдьар. Степан туохха бэтэрээннэргэ көһөн тахсан баран Өр сылларга хотторуу хомолтотун билбэтэх Александр Румины кыайан турар. Туохха Хаҥалас хапсаҕайыгар ол даҕаны элбэҕи этэр. Александр Румин курдук бухатыыры кыайан уонна дьэ манна даҕаны тэҥ киирсии буола турар. Хапсыһыы түмүктэн эрэ биир мүнүүтэ 35 сөкүндэ хаалла. Ото бар хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн бээтин тиктоккатынан ыытан иһэр. Аан Дархан былдьаһыыга 75 килэлээх тагылла 34 участник кыттыбыт, суруттарбыт. 17, 17 пара. Оннук, оттон олор истэриттэн 12 саха эрэ спордун маастардара бааллар. Онтон манна дьэ маастарын толорбокко сылдьар эбэтэр олох кыра хаалан сылдьар бөҕөс өскөтүн кыайар түгэнигэр кини тутатына Саха сирин спордун маастарын үрдүк аатын ылар. Онтон 75 киилэттэ үөһэ ыйааһыҥҥа 9 Саха сирин спордун маастара суруттарбыт, уопсайа 16 бөҕөс. Ол бириэмэҕэ Увар Тимофеев, Степан Хабырылыев киирсиилэригэр хапсыһыы түмүктэнэрэ сүүрбэккэ күндэ хаалла. Тоҕо манна кыайыылаах баалын көмүскээн туруоҕа диэн биһи бигэ эрэллээхпит. Ол гынан баран хапсаҕай диэн хапсаҕай. Бүтэһик өкүндэҕэ дылы ким кыайара дьиҥинэ биллибэт. Биир наалахсыан диэн олох халбархай буолла дии. Ол гынан баран Товар Тимофеев итэҕэтиилээхтик биир нол ахсаанынан кыайан 17 төгүлүн ыытыллар бырааттыы наҕабыһыннар бириистэрин үһүс миэстэлээҕэ буолла уонна дьэ биһи Үөһээ Бүлүү олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Вар Тимофеев Капитан команды. Капитан команды. Ыарахан ыйааһыҥҥа ыарахан бронзаны аҕалбытынан Оннук. эҕэрдэлиибит. Дьэ манна Иккиэдэр уолаттар таҕыстылар бу ыарахан ыйааһыҥҥа. Ыарахан ыйааһыҥҥа бу балар тахсыахтара диэн списогы көрөн баран ким даҕаны хабаҕалаан көрбөтөх буолуохтаах то манна үрдээх Увар Тимофеев баара, Никита Хабаров баара, туох баар лидердара барыларын кэннилэригэр хааллартааннар дьэ Бүлүү улууһуттан Иван Алексеев уонна Миирнэйтэн Андрей Арунов таҕыстылар. Финалга таххар иһин кэпсии Увар Тимофеев кайдаады Арунов. Оо, дьэ уонна хапсыһыыны уһаппакка, кэҥэппэккэ, үрдээх үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн Андрей Аронов кыайыыны ситистэ уонна 95 киилэни аһарык түүр бөҕөстөргө чемпион үрдүк аатын ылла. Та Айаал, кэлэн финалы кэпсэппиккэр, санааҕын үллэстибиккэр барҕа махтал. Айаал Махтал. Туохха абсолютнай киирсиигэ киирсэ барда, ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, Андрей Аронов хамсаныытын хатылааһынын көрдүгүт. Николай Николаев, Андрей Аронов олохто устройда мудья Клим Никитини, Клим Наумов Аамай бастыҥ көҕүстэриэни Анна Ильинична Рожина Хаҥалас нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга туруорбут 15 тыһыынча оҕо иһин эрэбиэйин тардыахтара. Все чемпионы Егор Находкин, Айсен Поскачин, Рустам Дьэрэ, билигин уонна биһи эһиэхэ бүгүҥҥү күрэхтэһиилэрбит чаҕылхай хамсаныыларын, кылбар кыайыылары Көрүөхпүт, эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. до 57 килограмма 52 человека Егор Находкин Верхоянск. Приглашается Сем Паскачин, чемпион 84 человек 65 кило. 93 киһиттэн 75-ка бастаабыт Рустам Прокопьев ыҥырыллар. Константин Власов, Николай Николаев уонна Андрей Аронов. Все, все вместе открываем. Кому написано «Лучший борец». О! Абсолютный чемпион 19 года, двукратный чемпион этого турнира Николай Николаев. Хаччыгыны наҕараада кэмигэр пьедесталга туттуруохтара. Анна Вениаминовна Рожина анаабыт 15 тыһыынча хобойо 305 бөҕөстөн бастыҥ хапсаҕайдьыкка диэн Николай Николаевка эребей быһыытынан тигистэ.